Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Сайн байна, хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай нютагаархид, хүндэтэ манай соносогшод. Сагаан һарын, шэнэ жэлэй амар мэндэ агаарай долгиндо таанадта хүргэжэ байнабди. Хүндэтэ манай радио соносогшод, Сагаалганай баярай үдэрнүүдтэ захалһан наадаяа үргэлжэлүүлхэмнай. Мүнөөдэрэй «Дүрбэн бэрхэ» наада Лариса Хабусова, Светлана Базарова хүтэлхэмнай, абяа буулгагша Нацаг Дорж болоно гээшэ. Лариса Андреевна, энэ нааданай гол зорилгоор танилсуулыт даа. Хүндэтэ манай айлшад, бүлгэмэйхид, Сагаан һарын баяраар мүнөөдэртөө танаа амаршална гээшэб. Эрхүү Түнхэн гэжэ хэлсэнгүйгөөр мүнөөдэртөө зугаагаа элбэгээр гаргажа, мэргэн бодолоороо, сэсэн ухаатай ёһо заншалаараа танилсан, айл зоноороо мэдүүлэн, тиигээд лэ энэ радио шагнажа байһан зоноо баярлуулан урмашуулъябди. Зэ гү? Энэ наадан гээшэмнай хадаа «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нэрэтэй. Юундэб гэхэдэ, мүнөөдэрэймнай нааданда нютаг бүхэнэй эрэшүүлэй, бүтэйшүүлэй, энэ үндэр тэрэ хүлдэ тэмдэгыетнай хүндэлэн наадаяа гаргахамнай гэжэ бидэ түхеэржэ байнабди. За, нааданда хэн эхилхэб гэхэдэ, эгээ үндэр наһатай оролсогшо энэ нааданда хэн байна гэхэдэ, Эрхүү бүлгэмэйхид, танда үндэр наһатайгаа байна, тиигээд лэ таамнай наада захалхат. Зэ, Эрхүү бүлгэмэйхид, мүнөө хадаа эгээл үндэр наһатай хадаа Валерий Андреевич Анганов болоно. Эрхүү можоһоомнай хадаа айл аймагай гэхэдэ гурбан тииргэнэй зон ерээд байна. Эндэмнай хадаа Залариин аймаг, Эхирид-Булагад аймаг, Оһын гол, Оһын аймаг ерээд байна. Валерий Андреевич, танда үгэ үгэнэбди. Сайн байна, хүндэтэ Буряад радио шагнагшаднай. Танда, энэ Буряад радиодо ажаллагша танда амар мэндые хүргэжэ, тиигээд ерэһэн айлшадта, Алтан худатанда, залуу хүбүүдтэ, залуу минии сасуутан үбгэдтэ, Түнхэнэй 33 мундаргын, Саяан уулын үндэр газарһаа ерэһэн зондоо мүргэжэ, үреэл хэлэжэ, һайн һайханиие, Бухан ноён баабаймнай мүнхэ һэрдэгнай танай нютагта, таамнай хадын зон байнат, танаа харахадаа бидэтнай омогтой боложо, эхэнэр басагадаа харахадаа залуу наһаяа һанажа, досоомнай долоон нар иларжа, үреэл һайхые гэжэ хүбүүдтээ хэлэхэ байнаб. Сайн байна, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Эндэрнай хабарынь түрүүшын үдэр боложо байна. Тиигээд омогтой, би хэзээшье холоһоо нютагһаа ерэхэдээ, Зүлхэн мүрэнэй ангар эрье шудхаһан үбсэ голһоо ерэжэ ерээб би даа. Танда амар мэндые хүргэхэ нютагһаан, айл тииргэнһээн, Усть-Ордаан тойрогһоо. Сайн байна ещё раз. Зэ, саашань дамжуулъябди залуушуулдаа. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай Түнхэнэй бүлгэмүүд, манай радио шагнагшад. Мүнөөдэр хадаа Сагаан һарын мэндэ тандаа хүргэжэ, энэ ерэһэн туулай жэлээ элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай байхыетнай хүсэнэбди. Би хадаа Баяр гэжэ нэрэтэй, Бага Шонугай, Эрхүү ба Яруунын нютагай ниилэһэн айлай Болдоевтанай юһэн үхибүүдэй нэгэн гээшэб. 40 наһатай, гахай жэлтэй, найман сагаан мэнгэтэй, хоёр үхибүүдэй эсэгэ, нэгэ дангина басагатайб, 12 наһатай, тиихэдэнь баатар хүбүүтэйб, Бата гэжэ нэрэтэй, 10 наһатай. Тиигээд 15 жэл соо сагдаагаар хүдэлжэ ябанаб, мүнөө Хори нютагта хүдэлнэб. Тиигээд ещё раз Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Тиигээд манай гурбадахи наадагша. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Сагаан һарын амар мэндэ хүргэнэб. Би Викторэй Александр, Малаани Викторэй бага хүбүүн, Шарайда яһанай. Уряани сагта манай яһанай уг гарбалай тухай иигээд хэлэдэг байгаа. самсал мүнгэн хушуутай, сагаан мүнгэн далитай, сагаан шубуунаа тааран шарайт. Уужам үргэн тэнюун Үнгэн голой Хурсангын нютагта 1989-дэхи ондо түрэһэн юм. Барандаа һайн һайханиие хүсэнэб. Үшөө дахин Сагаан һараар, Сагаан һараар. За, саашаа. Зай, саашаа мүнөө Түнхэнэймнай бүлэг танилсуулна. Сайн байна, радио шагнагшад. Бидэ эндэ иигээд суглараад байхадаа Эрхүү, Түнхэн хоёр уулзан, иигээд бэе бэеэ харан, иигээд танилсан һуухада ехэ баяртай байна гээшэбди. Хуу барандаа иигээд һууһан зонуудта, радио шагнагшадта Сагаан һараар, Сагаалганаар гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд лэ хуу һайн эб зэбтэй буряад зон элүүр энхэ, энхэ тайбан ябахые би хүсэнэб барандатнай. Тиигээд алтан наранай элшээр толтоһон мүнхэ һардагтай, алтан мундарга нэрэтэй, нангин холбоһон уялгатай, аршаан булгуудаар элбэг байгаалиин эмшэлгэтэй, арад зондоо арга ехэ туһатай Түнхэн һайхан нютагһаа, Саяан мундаргын хормойһоо Буряад ФМ радиодо бууһан хонгоодорнууд гээшэбди. Тиигээд ерэхэдээ би хадаа суута үльгэршэнэй Майсан Алсыевай түрэһэн нютагһаа, Охор-Шэбэр гэжэ газарһаа, шошоолог угсаатан, могой жэл түрэһэн, дала сагаалһан Санжын Батын Андрей Боржонов болоно гээшэб. Мэргэжэлээрээ багша, 45 жэл соо нарин ажалда хүбүүдые һургааб, модоор дархалжа, һиилэжэ һургаһан байнаб. Тиигээд мүнөөдэрэй үдэрэй болоходо, буряад дуунай хатарай, аман зохёолой Улаан-Үдэ хотын Эрсэнтэйгэй «Уряал» бүлгэмэй гэшүүн гээшэб. Тиигээд саашаа Жаргал Жамсаевичта үгэ үгэнэб. Мүнөөдэрэй Сагаалганнай ябажал байна ха юм даа. Сагаалганай һайн үдэрөөр саашадаа танда амаршалжа, баһа Эрхүүгэйнгээ зониие бидэ Түнхэнһөө амар мэндые хүргэнэ гээшэбди. Тиигээд саашадаа хэлэхэдэ, мүнөө энэ ахатан Батаевич хэлэбэ ха юм даа, ямар нютагай хүд, би саашань дашарамдуулан тиигээд өөр тухайгаа иигээд хэлэхээ һананаб. Түнхэнэй аймагай эгээл үргэн тала тогоон соо түбхинэн хүгжэн ажаһууһан арад зонтой, тэрэнэй нэгэниинь минии түрэһэн нютаг Охор-Шэбэр. Би хадаа 66 наһатайб, тахяа жэлтэй, гурбан хүбүүтэй хүн гээшэб даа. Тиигээд лэ минии ажал гэхэдэ, адуу малаараа л залуу зайхан наһанһаань лэ адуу малаа хаража эрэ болоһон хүнби. Тиигээд саашадаа хэлэхэдэ, манай дүү хүбүүн баһал манай нютагай дүү хүбүүмнай Зоригто Сэмбэлэб гэжэ хүбүүндэ үгэ үгэнэб. Сайн байна, хүндэтэ харагшад, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Дэлхэй дээрэ Охор-Шэбэр тоонтоёо суурхуулһан манай баатарлиг шанга хүбүүд Баатар Сагалуев, Бирбаев Бата, Будашкаев Баир, Валентин Ношоров, Амгалан Алсыев болон бусад мүнөөнэй сагай омогорхол. Бидэнэй болоходоо Зоригто Охор-Шэбэрэй Дмитрий, Октябрина Сэмбэлэвтэнэй дүрбэн үхибүүдэй нэгэн бэ. Хулгана жэлтэй. Тиигээд бүри хүсэтэй. Мүнөөдэр минии түрэһэн үдэрынь боложо байна, 28 хүрөөб. За, һайн, һайн. Амаршалая. Баярлаа. Тиигээд юу, номер карты һүүлдэнь хэлэжэ үгэхэб танда. Аба эжыдээ ехэ баяртай байнаб. За, би мүнөө өөрынгөө үгөө саашань Дээдэ Түнхэнэй Баатарта үгэ үгэнэб. Аха, баярлаа. Сагаан һарын халуун амар мэндэ амаршалнаб хуу барандань. Би хадаа Бурхан баабайн ерэжэ бууһан элхэнэй газарһаа, Урда гол Туран нютаг бии. 300 жэл арад зон түбхинэһэн, баруун зүгөө хасиһан харуулшад. Би тахяа жэлтэй, дүрбэн ногоон мэнгэтэй, эхэ эсэгын 11 хүбүүн, СГУТ-ын хоёрдохи курсын оюутан, банкир болохо Саяанай хүбүүн Хармагшанов Баатар гээшэб. За. За, һайн даа, нэгэдэхи шатамнай үнгэрбэ, танилсабабди бэе бэетэеэ. Тиигээд би эндэ нэмэхэ байгааб, хэн, Жаргал Жамсаевич хамбын хони харана гэжэ тэрэниие хэлээ гүт, ха? Үгы, хэлэнгүй байнаб шуу. А, үшөө хэлэхэт. Хэлэхэ. А, за, за. За. Эгээ һайнай урдаа шуу. Зай, хүндэтэ манай бүлгэмэйхид, иигэжэ хүнэй дайда хүйтэн, өөрын дайда дулаан гээд лэ, ха, нютаг бүхэнөө магтажа, өөрынгөө солоёо гаргажа, нэрэеэ дурдуулба гээшэд лэ. Тиигээд саашань бидэ хоёрдохи шатадаа орохомнай. Хоёрдохи шатамнай хадаа нэгэ блиц асуудал байха, ухаагаа гүйлгэхэб шуу даа. Тэндэмнай хадаа хэдэн олон асуудалнууд байха, тэндэнь саашань, саашань гээд лэ нэгэ 2 минутын турша соо тэрэ асуудалнуудта харюу үгэхөөр бэлэн. Бэлэн? Бэлэн. Бэлэн. Зай, бэлэн, бэлэн. Эрхүүһээ эхилнэ гүбди мүнөө? Бодолоо гүйлгэнэбди, ухаагаа гүйлгэнэбди, таб яб гэмэ нэгэ хоёр үгөөр асуудалда харюу үгэнэбди. Ойлгостой? Ойлгостой. Бүлэгөөрөө наадахадатнай болоно. Зай, түрүүшын асуудал. Түрүүшын асуудал. Түбэд орониие шэнжэлэгшэ, аяншалагша, эрдэмтэн Гомбожаб Цыбиков хаана түрэһэн бэ? Агын тээрэгтэ түрэһэн хүбүүмнай, манай буряадуудые суурхуулһан, бүхэли дэлхэйн нютагта өөрын гаража, түбэд хараһан, түбэд хаража ерэһэн, түбэдэй зурагуудые асаржа, зоноор таниулһан байна ха юм даа. Тэрэмнай ехэ эрдэмтэн, аяншалга хүбүүн, Агын хүбүүн, урда Агын хүбүүн. Зүб даа, Валерий Андреевич. Хоёрдохи асуудал. Сагаалхын үедэ бурханай урда табидаг тоһондо шарагдаһан дүрбэлжэн булантай талхан юун гэжэ нэрэтэйб, хүбүүд? Бурханда табидаг даа. Бурханай урда табидаг. Сагаалганай үедэ бурханда урда табидаг талханаар хэн баалин гэдэг. Зүб, тиижэ хэлэдэг. Саашань гурбадахи асуудал. Ламанарай сэсэрлиг гэжэ нэршэһэн мүргэлтэ газарта хаана байнаб? Тиимэ, ламанарай сэсэрлиг гэжэ газар бии, энэмнай хаана байдаг бэ? Манай хойно Эрхүү можодо Алайр гэжэ түрүүшынхиеэ, вот хонгоодор минии сасуута Түнхэнэй бүгэдүүд хэлэнэ бэлэй. Алайр тосхондо түрүүшээд табигдаһан, Алайрай дасанда сэсэрлиг гэжэ түрүүшээд табигдаһан байна. Тэрэмнай хадаа мүнөөшье зондоо гайхуулжа, зоноо суурхуулжа, зоноо амаруулжа, халуунда һэрүү гэжэ, хүйтэндэ дулаа гүдэг. Тиимэл даа? Тиимэ. Зүб даа. Үбһэ сабшадаг газар, покосы гэхэдэ юун бэ? Дол тэрэмнай тээ сабшалан. Сабшалан. Зай, үбһэ сабшадаг хүбүүд мэдээтэй байна. Тиимэ, аха. Манай нютагта үтэг гэдэг. Тиимэ. Үтэг гэхэ. Тии, нютаг бүхэндэ ондо ондоогоор хэлэнэ, аха. Аймагта. Зай. Саашаа, табадахи асуудал. Буряад ороноор 2044 модондо километр хараанда гэжэ хэлэдэг шуу, аха, эрхүү буряадууд. Татагдаһан дэлхэй дээрэхи эгээл ута түмэр зам. Энэ зам нэрлэхэ. Ямар тиимэ түмэр зам бии бэ, аха? Утаараа 2044 километр. БАМ. Эрхүү, та тоһолжо байнат. БАМ гээшэмнай манай СССР гүрэниие суурхуулһан 45-дахи, 41-дэхи оной урдахана, 32-дохи ондо захалһан БАМ гээшэмнай. БАМ гээшэмнай утаһаа ута, баянһаа баян, үргэнһөө үргэн шэрэм харгымнай маниие суурхуулһан. Номгон далайда хүрэтэр гээшэмнай хэдэн хараан. Москваһаа ябагаар ябаһан хадаа 7000 хараан соо ябажа хүрэхэ. Тэрэ дайдаар ябаһан хүн байнаб, барилсажа хүн байнаб. Тэндэ Тува, то есть Северобайкальск, тэрэ бариһан зониие таниха байхаб. Герой Соцтруда Ходорковского, Балдовского, честь имел, знал всех, значит, то алтан хүүргэ бариһан зониие таниха байгааб. Залуу байхадаа. Ябаһан хүм, ябагаар ябаһан хүм, Дабаанһаа Карам хүрэтэр агнажа ябахадаа. Тээ залуу 80-дахи жэлээр ябахадаа, тэндэ ябаһан хүн байнаб. Тиихэдэ ахатай хүн залуушуулда бэрхэгты, Та харахат, ябахат, танай урай. Бидэнэй наһан соохоо ябаһан хойноо аяншаха, агнаха, жагаалха дуратайб эрэ зон хойноо. Гурбан эрдэми мэдэхэ, тиигэһэн хойноо ябаһан хүн яһа сууха, хэбтэһэн хүн хээлдэхэ. Тиигээд тэрэ шэрэм харгаар Новосибирск, Новониколаевск хотодо һураһан хүн би. Тэрэнэй һүүлээр академи һурахадаа царандой зоноор һурааб би, Афганай зоноор. Барилдаашье, шаалдаашье, буушье һэргээжэ туршаһан би. Округын хоёрдохи дзюдогоор ябаһан хүн байнаб. Мүр хүн һайрхадаг, һайр хүн тоомтойгоор ябадаг. Тиишээ байна. Харыт, ябаһан хүн яһа сууха гээд лэ, Валерий Андреевич ябаа угаас дургүй. Аха, тии, Байгал, БАМ гээшые юун гээд хэлэнэбди буряадаар? Байкало-Амурский магистраль. О, буряадаар тиигээд хэлэнэ. Буряадаар. Байгал амарай түмэр харгы. Тиимэ. Амар Байгалай шэрэм харгы гээшэ юм. Зэ, бэрхэнүүд, бэрхэнүүд. Саашаа ябая. Бадма Балдаков, Саян Раднаев, Владимир Буруев мэдээжэ дүшэднай ямар нютагай хүнүүд бэ? Удха зуурынь болоходоо Баргажанай зон, үндэһэниинь харахада Ольхонойшье байха. Бадма Балдаков выше облаков гэжэ хүбүүе би шагнаһан хүн байхаб. Юундэб гэхэдэ, Бабу Ямпилов, түрүүшын ажалай Герой соцтруда, түрүүшын гансайхан манай композитор, колонна зал соо өөһэнөө сэгнэхэдээ, бии бай буряадууд суглараад, альшье эргэнээрээ һалаагүй, бидэ буряад зомди гэжэ барандаа суглараад, тиигээд манай Союз СССР-эй зон, хаа хаанаһаа хилэһээ ерээшэд, ондоо тээһээ ерэһэн зон, Хитадһаашье, Америкэһээшье ерээд, ехээр гурбан үдэр соо бии бай манай зон, Дугаржаб Дашиев, Ким, знаменитый Ким Ивановичнай Базарсадаев, манай танай басаган Шараева Таня, совсем залуухан басаган, Шайдагбаева нютагай басаган, Яруунын. Бии бай эхэнэрнүүд, бии бай хүбүүдүүд хабаа туршажа сэгнүүлээ бэлэй. Тиихэдэ би 6-тай хүбүүгээ дагуулжа, мүнөө 46-тай хүбүүн мүнөө ябана, Виктор Анганов гэжэ. Аха, Боохоной землячествын дарга, юун гэдэг бэ даа, түрүүлэгшэ гэдэг хэлэ даа. Түрүүлэгшэ. Үглөөдэр танай хүбүүнтэй Түнхэнэй Турбянов Баяр Цыреновичтэй айлшалжа орожо, «Алтан булаг» гэжэ жюридэ уулзажа, харалсажа, тэрэ хутаанхынгаа зониие, тайга соо ерэһэн зоноо магтажа хөөрэлдөөд, тэдэнэй нэрыень нэрлэхэм хэлэһэн хойноо. Хэлэхэдээ иимэ зон ерээ юм даа. Тиигээд түрүүшын һуури абаад адхадам би ехэ хүсөөтэй, мүнөөшье солоороо ябанаб. Толоохонов Трофим гэжэ, Афанасий ахайн хүбүүн, Балдаков Иосиф Леонтьевич, Балдаков Игорь Валерьевич, Малаксунов Евгений Владимирович, Шулунов Анатолий Эдуардович, Хохлова Татьяна Александровна, самый минии сасуутан, түрүүшын һуури абаа, 70-тай зонһоо, 65-һаа дээшээ гээд нэгэ дуу баряад, хаанашье гэжэ дуулаан, тиигээд сэрэгэй дуу баряа. Тиигээд лэ түрүүшые абаа юм даа. Тиихэдэ саашань хэлээ даа, Шулунова Ирина Александровна, Цыденова Татьяна Иннокентьевна, Толоохонова Марина Михайловна, Толоохонова Светлана Юрьевна, түрүүлэгшэнь байна. «Эрмэлзэл» ансамблиин зон юм даа тэдэмнай. Беданова Зоя Анатольевна, Бадма Цыбикова Елена, хүрмэшэниинь Бадма Гомбо Алдарович гэжэ хүбүүн, Хэжэнгын. Тиигээд бэе бэедээ туһалжа, бэе бэеэ ахаяа аха гээд, дүүгээ дүү гээд ябадаг зон. Тиигээд түрүүшын место абахадань, тиигээд бидэ яһала хүсэжэ, нютагай зон, аха дүүнэр сугларжа, тэдэнээ үглөө тээшэ гэртээшэнь табяабди даа. 700 харгы, 700 хараанда гэртээшээ бусаа. Зэ. Альгаа ташагты. Аха. Блиц асуудалнай саашаа болохо юм аа? Али дүүрээгүй гээд. Балдан Ябжанов, Борис Цыренов, Лопсон Тапхаев гээшэтнай ямар нютагай зон бэ? Хүбүүд, мэдэнэ? Түнхэнэй болоно, тиимэ? Зэ, саашаа ябая. Солото уран зураашан Даши-Нима Дугаровай түрэһэн нютаг. Ямар нютагай хүбүүн бэ? Тэрэмнай Агын тойрогой гурбан нүхэрэй нэгэниинь юм даа. Тэрэмнай агуу ехэ буряадай уран зурааша, ВАРГС байдалһан хүн юм даа. Ехэ мүргэжэ тэрээндэ, нүгөө нүхэрынь Суута Батожабай гэжэ. Тэрэ өөһэнөө боложо би сэрэгшэн болоо хүн би. Юундэб гэхэдэ, Моя милиция меня бережёт, от него я услышал. Он почётный милиционер города Москвы был, Батожабай, который уже старшина милициин тухай. Помните? Һанана юмта. Манкетов Володя гэжэ манай нютагай Алайрай хүбүүн наадаа бэлэй тэрэ Жаргалые. Тиихэдэ таджичка басаган наадаа, Сэсэгмаа наадаа бэлэй. Тиихэдэ тэрэ киномнай яһала суута кино. Тиигээд тэдэнэр манаа танюулаа ха юм даа. Тиихэдэ та мэдэнэ ха юм сценариин. Тэдэ хүбүүд, тэрэ Алайрай, Агымнай хүбүүд мүнөөшье болосомнай театрай, буряад театраймнай дээжэ зон, аха дүү бэлэй, Жалсановы, тиимэ гү? Тиигээд лэ басаганиинь манай Үлеэгэй истори, Бэлшэрэй истори юун гэжэ бэшээ, Үлеэгэй басагадууд гэжэ минии нютагай хуу. Тэрэ хүршэн хуушанай хуу бодхооһон ха юм даа. «Прощание с матерой». Валентин Распутин живёт от нас в 60 километрах по Ангаре. Бидэ Оһын зомди. Манай хойно Усть-Удинска, Жигаловска, Качугска районууд. Бидэ самый хойто хилээ. Ангарын. Валерий Андреевич, холо ябаабди. Агын гэжэ ойлгообди? Агын гэжэ ойлгообди, ушхаатай лэ. Зэ, Тамхинай багаһан туулмаг. Юун гээд хэлэхэб, залуушуул, хэлэгты даа. Мэдэнэ? Тамхинай багаһан туулмаг. Валерий Андреевич, тамхи юун соо хэдэг байгааб эрхүү буряадууд? Хүдэһэн соо хэдэг байгааб даа, манташ. Хүдэһэн гэжэ хэлэнэ, тиимэ гү? Түнхэнэй буряадууд юун гээд хэлэхэ байгаабта? Сондой. Сондой. Сондой гэдэг. Зэ. Саашаа ябая. Хүгжэмшэ, зохёогшо Юрий Ирдынеев ямар нютагайб? Залуушуул, ямар нютагайб Юрий Ирдынеев, мэдэнэ? Валерий Андреевич? Аха зон һуунаа, Түнхэн хэлэхэ. Үгы, юундэ манай. Минии һанахада, Юрий Ирдынеев хүгжэмшэ хүн, ехэ бэрхэ, Бэшүүрэй аймагай Амгаланта нютагай гарбалтай. Зэ, зүб даа, һайн. 11-дэхи асуудал. Барилдаашанай хүл дээрээ зогсоод тэмсээндэ оролго. О, Валерий Андреевичнай мэдэхэ байха. Энэ Түнхэнэй зониие харахадаа би досоомни доһолжо байна. Юундэб гэхэдэ, барандаа барилдааша, минии хажуудашье үбдэгөөрынь гараашье барихада таб яб. Эрэ хүн барилдаха хэрэгтэй. Би Түнхэндэ чемпион болоһон хүм 70-дахи жэлдэ. Дугар Никифоровтай тулаад, ажалаараа ябаһаар тэндэ харбаа хаража, түрүүшынхиеэ бууза эдижэ, түрүүшынхиеэ ёохор хаража, түрүүшынхиеэ Түнхэнэй харбаан дээрэ первым, который заселил двухэтажную гостиницу, я один там жил. Юундэб гэхэдэ, һая баригдажа хуу, хубсаһаа хуу будаг болгожо арилаа һэм би даа. Зэ, тэрэ стойкоёо юун гээд хэлэнэбди? Стойкомнай тэрэ зэһээд байха бэлдэлгэ, зэһэлгэ гэжэ хэлэдэг манай хойно. Би өөрөө барилдагша хүн. Зэһэлгэ. Зэһээд байха гэнэ, аха. Түнхэнэй буряадууд юун гээд хэлэхэ? Манай Түнхэнэйхеэр тэрэ ородоор хэлэхэдэ кушак, буряадаар хэлэхэдэ хадаг гэдэг. Тэрэ байгаад хүлөө уяад, иигээд бариндаад тэрэ юм. Аха. Нэ, бүхын хүлзөөн гэжэ хэлэнэ. Тиимэ гү? Уялдаад хүл дээрээ байгаад барилдана. Энэ хубсаһан бэшэ, бэлдэхэ хэрэг. Зэһээд байха. Тэрэниие һурана юм бэ. Тэрэ зэһээд байха лэ даа. Зэһээд бэлдээд гэжэ хэлэдэг манда. Бэеэ зохёогоод. Зэһэлгэ, зэһээд байха, бүхын хүлзөөн гэжэ хэлэнэбди энээниие. Стойка борца. Зэ, саашань. Геннадий Васильев, Эрдэни Цыденов гэгшэд Буряадта суутай хэд болоно? Хэд бидэмнай? Геннадий Васильев, Эрдэни Цыденов. Тэдэмнай уран гартаа алтан. Эмһээ захалаадашье алтан. Би һайн таниха байнаб даа хоёрые. Нэгэниинь Алайр болохо, манай нютагай болохо юм, Васильев Геннадий, членкор Союза художников. Значит, ехэ бэрхэ, энээний ажалнууд модоор хэгдэһэн, залуу хүбүүн морин дээрэ гэжэ, мори унаһан хүбүүн байха, бэшыхэн гургалдай бариһан хүбүүн байдаг. Тиигээд мүнөө харахада Америка, Канадаар, энэ жэл Франци юугээр байдаг. Манай союз соо во всех больших копии байдаг. Мүнөө Сампиловай музей соо ороходонь, энэ уран бариһан тэрэ залуу хүбүүн мори һургажа байһан, хүлэг һургажа байһан залуу хүбүүнэй үеын ажал. Тиигээд тэрэтээр наһа бараһан ха юм даа. Тиигээд дүүһэншни Улаан-Үдэдэ яһала олон байшангуудта юу хэһэн байна. Эмблема, вывески, Союз художников, его работы, значит, Союз судей, департамент судей, үеын ажал. Министерство юстиции һүүнэй ажал, Батуев Борис, танай нютагай хүбүүн. Кабанск. Һайн таниха. Тиигээд тэрэ Геннадий Васильевна болоходоо, Алайрай болохол даа, гол сагаан. Тиижэ харюу. Уран барималшад гартан гэжэ хэлсэбэбди. Саашаа түмэр нүхэлдэг табан самсаалтай зэмсэг шилэ гэнэбди ородоор, буряадаар? Шүбгэ. Шүбгэ. Зүб. Эсэгынгээ гү, эжынгээ абые нютаг бүхэндэ ондо ондоогоор хэлэдэг ха юм даа, тиимэ гү? Эсэгынгээ. Оһын аймагта юун гээд хэлэнэбди, эсэгынгээ? Хүгшэн баабай, хүгшэн эжы гэдэгбди. Тиижэ байгаад тиигээд ехэ эжы, ехэ аба гэдэгбди даа. Айл айлаараа ондо ондоо байдаг, гол голоороо та хэлээ юм даа. Алайр нүхэдөөр юун гээд хэлэнэбди, Александр? Манда эхын талаһаа Холжо баабай гэдэг. Нагаса баабай. Манай тэрэ Холжо баабай гэдэг. Тоо баабай гэжэ хэлэдэг. Тоо баабай гэдэг. Тиимэ. Тиимэ гү? Төөдэй. Төөдэй. Во, нэмнай ходорой сараа хэлэжэ байна. Манай үнгэтэ иибии гэдэг. Абынгаа. Тиимэ, тиимэ. Эхэнэ. Иибии гэдэг. Зэ. Айлай хүүгэдэй дундахи үри. Дунда хүбүүгээ хэн гээд хэлэнэбди? Но, Алтан Сэргэ дунда хүбүүн гээд, баабайн суута хүбүүн ха юм даа, басаганшье байбал. Эжын юун гэжэ юрөөл, абын бар тайга баабайтай, эбэр тайга нютагтай ха юм даа. Дунда хүбүүгээ манай Бата, вся надежда, надежда всей семьи и рода, Бүлэн. Голой. Дунда хүбүүн гэнэбди, но, тээли хүбүүн гэжэ хэлэдэг үшөө, ха, дундахай гэжэ хэлэдэг даа. Зэ, 15 асуудалда Эрхүү бүлгэмнай харюусаба, һайн харюусаа гэжэ һанана гүт? Түнхэнэйхид? Зэ. Өөр ехэ тодор. Валерий Андреевич, манай буряад бэлдээ, бэлдээ. Үгы, өөрын тэрэ наһанайнь шатада хуу таниха, мэдэхэ байна ха юм даа. Тиигээд лэ Валерий Андреевич асуудал харюуда наадахадаа хододоо баһал иигээд лэ үргэнөөр Түнхэн ехэ дурдажа байгаад лэ зугаалагша һайн даа, ехэ һонин юумэ мэдэжэ абабди, тиимэ гү, ха? Ниидэтэеэр, наратаяар угтаахадатнай ерэн байхабди. Ерэгты манайда. Угтахабди даа, дулааханаар. За, Түнхэн, 15 асуудалнууд танда. Тиигээд лэ баһал Валерий Андреевич зангаар зугаалаа болбол бэрхэ байхат. За, нэгэдэхи асуудалмнай. Дэмшэг сүмэ, Загуурдин хабсагай гэһэн үргэлэй ехэ газарнууд хаана байдаг бэ? Тэндүүгээр хэн ябаһан байнаб, хэн мүргэһэн байнаб? Энэмнай Алхана болоно байгаа даа. Аха. Алхана, Агын аймаг. Тии. Тэндэ. Тэндүүгээр ябаад мүргөөд. Ябаа мүргөө. Аха. За, һайн. Рысак гэхэдэ буряадаар юун гээд хэлэхэбта? Хатарша морин. Рысак гэхэдэ би нэмээд хэлэхэ һананаб, хатарша гэжэ, би моритой хүн бэ, тиигээд нүхэрһээн абажа байжа бүри хэлэхэеэ һананаб. Хатарша гээшэмнай морин. Хатарша морин гэдэг. Та хатарша морин. Хатаргуулна гү тэрэ морёо? Бүри тэрэ морёо. Хөөрөө болбол, но, шагнаха дуратай болболтнай хөөрэ харгатайб. Манай Түнхэндэ энэ нажар Адуушанай найр гэжэ мориной соло ехэ болоо. Тэрэ найрта манай Түнхэнһөө хуу сугларжа, тэрэ Толто, Таһархай хоёр нютагай хоорондо ехэ найр хэжэ үнгэргөөбди. Тэрээн дээрэмнай эгээл буряад найрнууд болоо. Мориной гийдэл дунда һур харбалган болоо. Мориной гийдэл дунда бугуули шүүрэхэ гэжэ харайлгажа байсараа тонгойгоод абаха тэрэ бугуулияа, аркангаа. Тиигээд морин дээрээ барилдаха. Тиигээд үрээ мори бугуули шэдшэ баряад, хүрээсээ хуу халтай байна. Эгээ залуу хүбүүдэмнай һуугаад лэ хазаар үбэ 3 минутын время соо харайлгалдаад тогтожо шадаа. Унахагүйгээр. Тэрэ хүн тиигээд түрүү һуури эзэлээ. Тиигээд һүүлдэнь гэхэдэ морёор, мориной урилдаан захалаа. Буряадаар юһэн модоной зай байгаа. Тэрээн дээрэ харайлгалдаабди. Хатарша морёор би хоёр модо 400 метр соо түрүү һуури эзэлжэ гараһан. Оо, һайн. Тиигээд минии аша хүбүүн тэрэ хурдан морёор гэжэ, бурятска гэжэ, тэрэ мундаа дээрэ метр 42 сантиметрһээ дээшэ абадаггүй. Тиимэ морихо хуу хэмжэжэ, хоёрдохи һуури эзэлээ һэн. Тиимэ ехэ гоё найр наадан болоол даа. За. Тэрэ хатарша гэхэдэ тиижэ хэлэхэ байнаб. За. Аха. Гурбадахи асуудалнай. Владимир Питонов. Эрхүү зон мэдэхэ. Алин нютагта түрэһэн бэ? Би баһа хэлэхэ һанааб, Владимир Питонов гэжэ энэ би тугаараа хэлээгүй байгааб. Юугээрээ, эсэгээрээ болоходоо би Оһой, юу, Онгой угай Оһой аймагай болоно гээшэб. Тиигээд тэрэ хүмнай Оһой аймагай Бурянгууд гэжэ газарта түрэһэн хүн. За, за. Буряад янгууд гэдэг. Аха, аха. За. Хүн түрэлтэнэй түүхэдэ эгээ уута Худалдаа наймаанай харгы Буряадаймнай ехэхэн талмай эзэлдэг байгаа. Тэрэ ямар харгыб? Худалдаа наймаанай. Сайн харгы гэжэ нэрэтэй. Сайн харгы Ситэдһээ гараһан, Ага нютаг дайраһан, буряад зониие дайраад, тиигээд Эрхүү хото гараһан, саашаа ошоһон. Аха. Тиимэ харгы. Великий чайный путь. Ну. А, Великий чайный путь. Аха, за, сайн, аха, за. Туулай жэлэй һүүлдэ ямар жэл гаранаб? Туулай жэлэй һүүлдэнь луу. Микрофон, микрофон, микрофон руу. Луу гарана. За, аха. Нэгэ айлай аха дүү хүбүүдэй һамгадые хэд гээд нэрлэхэбта? Манайшаар хэлэхэдэ, эрэ хүн База, эхэнэр хүн Базаали гэдэг. Эрхүүдэ юун гээд хэлэхэб? Баһа тиигээд хэлэнэ даа. Базаали. Аха, аха. Зэ, саашаа ябая. Нойтон түлеэ тайража, дээрэ дээрэһээнь эмсилэн ябталжа хатааһан түлишэ. Манай шажан. Түнхэнэйшээр шажан гэдэг. Шажан. Аха. Аха, танда баһа тиигээд хэлэхэ. Шажан. Тиимэ. Шажан гэдэг гү? Тиигээд лэ гэдэг. Аха, аха. За. Хажуур сохихо зэмсэг. Хажуураа. Алха 40. Аха. Хоёр. За, тиимэ, аха. 40 тэрэ, 40 дээрэ табяад, алхаараа. Хажуураа дабтана гээд. Түнхэнэй зон хэлэдэг, манайш нютагта адляар хэлэдэг. Балта дүшын дуун нэгэ, База зоной байра нэгэ гэжэ. Танижа бэ? Зүб, зүб, зүб. Аха. За, саашаа. Солото дуушан Дугаржаб Дашиев хаанахиб? Зэдэмнай лэ эгээ ехэ шанга дуушамнай ха юм даа, тэрэ Москва юумээр дуулажа, тэрэ «Священное море», «Славное море», «Священный Байкал» гэжэ тэрэ ехэ ородууд ошоод дуулахадань шагнажа, ямар иимэ шанга буряад хүн иимэ гоёор ородоор дуулаха юм гэжэ яг даа Зэдын аймагай манай дуушан байгаа. За, саашань. Абидуев Арслан Аюрович гэжэ нэрэтэй хүниие буряадаар хэлэгты даа. Буряадаар Абидуев Арслан Аюрович. Буряадаар хайшан гээд хэлэхэбта? Абидуев гэнэт. Абидуев Арслан Аюрович. Аюрай Арслан. Үгы, Абидуев. Хэлыш даа, хэлыш. Бидэнэй хэлэхэм. Хэлэ, хэлэ. Юун. Абидын Арсланай Аюр. Үгы. Абидуев Арслан Аюрович. Тээ, Абидын Аюрай Арслан. Во, зүб. Во, зүб хэлэбэш. Вот, аха. Минии танил. Зүб, зүб, зүб. Шинии танил гү? А, за. За, саашань. Оросой Холбоото Уласай арадай зүжэгшэн Михаил Елбонов хаанахиб? Энэмнай ши манай лэ эгээ дуратай дуушан Михаил Елбоновымнай ши Хурамхаан нютагай, Аргатын хүбүүн. За. Саашань. Орос Уласай эгээл мэдээжэ жабар үбгэдэй тоодо ороһон буряадай хэмбэ, хэн? Нэрлэгты. Ну, жабар үбгэн гэхэдэ ойлгонот даа. Сагаан үбгэн манай энэмнай. Сагаан үбгэн, аха. За. А би дуулаһан байнал даа, танихаш, танихаб, но Бочиктуев гэдэг лэ даа. Тиимэ. Аха, олон жэл, аха, юун, сагаан үбгэн болодог, аха. За, саашань. Буряад эрэ хүн хармаанай, ну, хармаан, аха, орондо юу хэрэглэдэг байгааб? Үбэрөө. Ну, энгэр. Энгэр гэдэг. Аха. Эндэ хүн ямар бэлэг үгэнэ. Хармаан юумэ соо, микрофон. Хармаан юумэ соо багтана гээ ха юм даа, тиигээд абаад лэ иигээд хүнэй бэлэг үгэхэдэ иигээд үбэртэлдэг. Тиимэ. Тиигээд урайнай түүхээр баһа иигээд хэзээнэй хэдэн жэл соо иигээд буряад, монгол зон эндэл хүйбэй аяга шанагаяа иигээд хэдэг байгаа юм. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Энэл иигээд. Тиимэ. Үбэртэлөөд лэ ябаха. Үбэртэлөөд лэ ябадаг. За, эсэгынгээ үг үргэлжэлүүлэгшэ гэжэ хэниие хэлэдэг бэ, залуушуул, хэлэгты даа. Хэмтэ? Хэн болоно бэзэ, дахуулга. Ямар дахуулга, юу гэжэ хэлэжэ байнабта? Эсэгынгээ үг үргэлжэлүүлхэ. Тээ, юм болоно шал. Юм болоно. Ородоор тээ юун, потомок. Буряадаар, буряадаар. Буряадаар хэмтэ? Наашаа, Баатар хэлэшэ. Ши хэмши? Тээ, хүбүүн бэзэ. Хүбүүн? Хүбүүн, конечно. Хүбүүн, хүбүүн. За, тиимэ, зүб, Баатар, хэлэбэш. За, тиигээд лэ 15-дахи асуудалнай. Эшэгы гэрэй ханын һэеы. Тэрэ. Эшэгы гэрэй ханын һэеы. Юртын досоо. Юртын досоошье болоно л даа. Тэрэ монголоор туурмаг гэдэг. Туурга. Туурга. Туурга гэдэг. Тэрэ каркасынь болоно л даа. Модоор. Иимэ хуу тулалган тэрэ. Модоор хэдэг. За, һайн даа. Мэдэнэт. Зай, хүндэтэ манай эрэшүүл, шанга байнат, сэсэн байнат, ухаатай байнат, яһала һонор байнат, тиигээд лэ хэлэнтнай хурса байна, мэдээгүй юумэнтнай үгы байна. Тиигээд лэ энэ блиц асуудалнай иигээд лэ дүүрэбэ. Тиигээд мүнөө нэгэ хүгжэмтэ забһар хэебди. Амарая нэгэ заа. Тиигээд саашань үргэлжэлүүлхэбди. Зай? Зай, зай. Бадма сэсэг бадаруулһан, баабаймни нютагши Баян-Ханда, бага хүүгэдэй бадаруулһан, баабаймни золтой даа. За, хүндэтэ манай радио соносогшод, «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ наадамнай үргэлжэлһөөр. Та мүнөө радиоор шагнажа байнат, эндэ маниие баһа буулгажа байна, хүлдэн YouTube канал дээрэ энэ үнөөдэрэй наада хараха аргатайт, нүгөөдэр болоно гү даа, Нацагдорж, табигдаха, хараха аргатайт. Тиигээд баһа манай Telegram канал соо шагнаха аргатайт энэ наадые. Эрхүү, Түнхэн гээ болбол, энэ залуушуул гараа бүри мэндэшэлээгүй. Хүдөөдэ мэндэшэлхэ аргатай энэ камернууд байжа байна. За, мүнөө гурбадахи шатада оробобди. Энэ шатын урда тээ Дандар Бадлуевай дуулаһан «Хонгоодор» дуу шагнабабди. Тиигээд һүр һүлдэтнай бүрил дээшээ болобо хуу барандатнай. Тиигээд мүнөө гурбадахи шата юу харуулха, юу хэлэхэбди. Манай дүрбэн бэрхэ эрэшүүл хуу барандаа гартаа дүршэлтэй, алтан гартай, хуу юумэ хэжэ шадаха хүбүүд һуулдажа байна. Тиигээд лэ нэгэ 5 минут соо хэһэн ажалаяа нэгэ реклама хэжэ, зар хэжэ зугаалагты. За, Эрхүү захална. Уран зурааша, уран гартай зон айл нютагаа суурхуулдаг, дайдаяа суурхуулдаг, зоноо суурхуулдаг юм даа. Тиихэдээ тэдэмнай манда бурханда адли байдаг. Бидэ хэлэдэгбди, бурханай хүбүүд байнат, бурханай басагадууд байнат. Һайнаар аяха эхэнэрэй буян, эрэ зоной буян, еһэн адуушанай дуунда бии һэмнай, минаада еһэн юугээр нэгэ гүрэдэг шадамар. Чингис хаанай 12 юундэн байдаг. Тэрээн соо эрэ хүн хадаа барилдажа шадаха, номо годлёор һарбаха шадаха, мори һургаха, урилдаха тугаараа ахамнай хэлэнэ бэлэй. Тиигээд байхада тэрээн соо уран гартай зониинь бурханда адли гэдэг. Тиихэдээ бидэ баһа залуу байхадаа, би һургуулида, высшын һургуули модо 55 жэл болошобо. Һургуулияа дууһаар. Тиихэдэ минии сасуутан гурбан зомни суута уран зурааша болошобо. Нэгэниинь хэлэхэ хадаа, ахань минии, тээ Улаангай айлай хүбүүн Анатолий Дугданович Хамаганов гэжэ уран зурааша, мүнгэшэ, алташа дархан гэжэ хэлэдэг. Мүнөөшье жаргалтай, мүнөө һая хөөрэлдөө һэм. Лариса Андреевна һайн танидаг баһа, нютагтамнай гараһан хүн байна. Минии үбэсын голоор ябаһан, үбэсын голнай 15 тииргэн ха юм даа. Тэрэ Ангартаа хүрэтэр 10 тииргэн, тэрээн соомнай бэлшэр ородог, тэрэ бэлшэр табан ректорэй һургуули гэжэ, һургуулитай. В том числе Калмыков, многие знаете, наверное, Степан Владимирович, Золхоевы. Тиигээд саашань хэлэхэ хадаа, үлеэ гэжэ бии. Тэрэ бохолдотой үлеэ, 33 гэжэ хэлэдэг, но залуу хүбүүд, шошмогтой хадаа хэлэгты, хүлөө баряад үгты бүдэгөө. Юун гэжэ хэлэхэ хадаа, тиигээд саашань хэлэхэ хадаа, тэрэ Зүлхэ мүрэнһөө захалжа Ангарта хүрэмэ бидэ тэрэ тала соо һуудаг зон ха юм даа. Географически, если геоморфолог хүн хадаа хэлэхэ баа, Ангара-Тулунское плато нэрэтэй юм даа. Ленское плато. Тэрэ дайда соо бидэ бар тайга соо һуудаг. Тэрээн соомнай Аполлон Шадаев минии нютагай уран зурааша, Түнхэнөө суурхуулһан, Түнхэнөө зониие Тулаевай дайнаа ерэхэдэ Цыренович, Жамбал Цыренович ерэхэдэ сопровождать болоһон хүн 42-дохи жэлдэ. Һайн таниха, би өөрөөшье нүхэр байхаб, хоёр хүбүүень Владимир Тулаевые танихаб. Тиигээд байхада, тэрэ уран зурааша, уран гартай зомнай тоолоод ябаха юм. Танганов гэжэ хүбүүн бии, Антон Николаевич. Өөниие ажал шадамараар хэдэг, түмэрөөршье, алта дархааршье тоо байһаниинь болые байһан. Түмэр дархалдаг, түрым шэрэмдэг гэжэ хэлэдэг. Тэрэмнай агаа бэрхэ зон. Тэрэниие хэлэхэдэ, минии ганса айлайшье хэлэнэб, эндэ хэдэ аймагайшье хэлэхэдэ, олон болохо байна. Тиигээд байхада минии нютагай хүбүүн Шоболов Никита Трофимович, заслуженный художник России, он, значит, иллюстрирует номуудые, Усть-Илимдэ һуудаг хүбүүдые. Минии һайн нүхэр. Би өөрөө баһа зурааша хүн байгааб, би залуудаа зэд дээрэ чеканка хэдэг байһан хүн. Тиигээд ажалынь хүндэшэг болоод, тэрэ ажалһаа ябаха, иишэ тиишэ ябаха хэрэггүй. Шаг влево — пропуск, шаг вправо — прогул. Тэрэ ажалда хүдэлһэн хүн. Валерий Андреевичнай полковник ха юм даа, МВД-н. Наһанай амаралтада мүнөө. Шанга хүдэлмэритэй байгаа. Ну, шанга даа, намайе суурхуулаад, далимни үргэн байгшаб даа. Тиигээд би полковник юстиции хүн би. Дээрэһээнь юм яаха даа. Тиимэ. Тиигээд 40 жэл соо хүдэлһэн, ажал соо ябаһан. Тиигээд байхада, тэрэ зомнай хадаа мүнөөшье Алташа дархан гэжэ зугаадар зон ха юм даа. Алташа дархые бэлигээ гэжэ хэлэдэг зон, минии сасууда бүгэдэ залуушуул таниха байха. Алтан бэлигээ, баабайнгаа, эсэгынгээ нэрые Алташа дарханда бэлигээ нэрые нэрлүүлье гэжэ, шудхуулъя гэжэ зугаа байдаг хуушанай. Тиигээд байхада хэлээ һаа, тэрэ хүбүүн Шоболов нютагаа мартахагүй, һургуулидаа туһалжа байдаг. Бишье һургуулидаа туһалдагби. 20-ёод жэлэй саана, 30-аад жэлэй саана Аполлон Шадаевай портрет 2 метр на 1,5 гэжэ зурааһан би. Тэрэ бэлэглээд, тэрээндэмни мүнөөнэй залуушуул нэмэжэ байдаг, үбшэн һургуули Аполлон Шадаевай нэрэтэй. Школа-интернат мүнөө нээрээд байна. Тиигээд тиихэдэмнай буряад хэлээ мэдэдэг. Тэрэмнай школа века, школа тысячелетия болоо. Тэрэ һургуулиһаамни прямо со скамьи, значит, директор һургуулиин мүнөө аймагаймнай дарга болоод байна. Мантыков Виктор Михайлович. Хүбүүдынь доктора наук болошоод байна, тэрэ гэсэршэ хүбүүд. Галималаевич Иннокентий Ахматов, Актамов. Актамов. Тон зүб. Тиигээд байхада Барлуков Павел Георгиевич гэжэ бии, Цыденова Римма Прокопьевна. Тэрэ залууһаан захалһан зон мүнөө тиижэ ургана ха юм. Багша, һайн багшатай байбал, хүбүүд юушье, хайшаашье хэлэ мэдэхэгүй, иишэ тиишэ ябадаг. Нэгэ басагамнай манай һургуули дууһан, Америкада Кембридждэ багшална, Хинданова Наталья Николаевна гэжэ. Барни хэлээ һаа, олон ха юм даа. Түнхэнэйшье басага хүбүүд олон, мүнөө нэрэтэй зониие хэлээ һаа, үдэрнай барагдаха. Гурбан һүни, гурбан үдэр соо хэлээ даа, табуулан, зургаалан, долоон танаараа хамта. Долоо соо барахабди. Тиин хойно минии харюу тиимэ байна. Тэдэ зоноо бидэ ходо магтажа ябадагбди, тэнэ бэшэ, манай үглөөдэр. Манай хойно хэлэдэг, манай үглөөдэр. Вчера, позавчера Тантятовна дээдэ һургуулида, Петра Ильича Чайковскиин колледждэ хоёр үдэр соо «Народное творчество, ремесло» гэжэ конкурс болоо. Девятый межрегиональный, Забайкальский край, Эрхүү можын тойрог, Усть-Ордын тойрогой зон ерэжэ, хабаа харуулжа, уран зураашадаа, зугаа, 5 наһатай багадаһаа захалжа, 85-тай наһатай зон, намһаа чуть ахашагууд дуу баряа. Нээрээ һонин байна даа. «Шараһан мяхан халуун дээрээ, шашаг үгэ хонин дээрээ» гэжэ нээрээ Валерий Андреевич нютагайнгаа бүхы энэ уран гартаниие нэрлэхээр, гара хүдэлхэдэ аман хүдэлхэ гэжэ хэлэдэг ха юм, тиимэ гү? Нээрээ уран гартанай ажал хүндэмөөр. Би эндэ нэмэтэхэ һананаб, тугаар Валерий Андреевич хэлээ, Баяр Цыренович Турбянов, тиигээд һүүлдэнь баһа Жамбал Цыренович Тулаев гээд, би эндэ заһахаяа һананаб, Жамбал Ешеевич Тулаев, Баяр Борисович Турбянов гээд. Тиигээд Цырен гэжэ хүн танда ехэ һанаандатнай Түнхэнэй хүбүүн ороһон байна байгаа даа. Түнхэнэй хүбүүд минии тэрэ залууһаа захалһан, хаанашье һурахадаа Түнхэнэй зониие харабал би ургууд гэжэ тоолодогби. Тиигээд хамта ажаллаһан хүн байнаб. Уран зураашадые танихаб. Барилдааша Түнхэнэй зон минии ехэ нүхэрнүүд, минии хүбүүн, аша хүбүүн Саяна Ивахината һургуулиин 9-дэхи классай, 9-тэй зоной шатар наададаг хүбүүн. Аха, за. Тренерынь танай басаган. Тиигээд Нима Сорович минии нүхэр, хамта намһатай аха, минии нүхэртэй Клим Алзуев. Суута минии айлай хүбүүнтэй нүхэрнүүд ябаһан. Тиигээд минии хүргэн Максим Молонов өөндэ һураһан хүн. Тренер мүнөө живёт в Венгрии, Соединённых Штатах ябаһан хүн даа, Баржанай хүбүүн. За, һайн даа, Валерий Андреевич, ехэл олон хүдөө танихал байнат гэжэ ойлгоноб даа. Зэ, Түнхэнэйхид, хэнтнай захалхам бэ, ямар ажал бүтээнэт гараараа, нэгэ реклама табинабди, зар, аха. Рекламамнай нэгэ богонихон, эгээл гол удхыень гаргаад лэ хэлэхэ ёһотой. За гү? За. Ну, бурханһаа табигдаһан, дээрэһээ үгэһэн талаан гэжэ буряадаар хэлсэдэгбди. Тиигээд тэрэ талааниинь намда ороһон байна. Тиигээд зурадаг байгааб гоёор. Тиигээшье мүртөө баһа хажуудань модоор ажал хэдэг байгааб, түмэрөөр хуу байһан юумээр хуу юумэ хэдэг. Андрей Батаевич Боржонов зугаалжа байна. Багшаар ябаһандаа тиигээд үри хүүгэдтэ хуу һанаһан һанаагаа, эгээ өөрынгөө һайниие хуу үгэһэн байнаб энэ саг соо. Тиигээд өөрөө мүнөө энэ амаралтада байхадаа өөрынгөө ямар пенсидэ гарахадаа гэхэдээ. Тиигээд ерэхэдээ мүнөө миин гэртээ һуудаггүйб. Тиигээд тэрэ ансамбльһаа бэшэ үшөө гэртээ баһа ажал абадагб. Һонирхон миин һуудаггүйб. Тиигээд ерэхэдээ залууһаан абаад тэрэ түйсэ хэдэг байгааб, тиигээд тээбшэ хэдэг байгааб, буряад зоной зэбсэг юм. Тиигээд мүнөө абахадаа иигээд гунгарбаа хэдэгб. Гунгарбаа хэхэдээ нэгэ гунгарбаагаа нүгөө гунгарбаатай абаад лэ артист хэдэггүйб, хэт минии тархи соом иигээд лэ һэлгэжэл, һэдхэжэл, иигээд ондоо болгожо, гоё болгожол байдагб гэжэ. Тиигээд модоор һиилэдэгб мүнөө гэртээ. Тиигээд модоор һиилэхэдээ баһа хүнэй юу эшэхэжэ хэдэггүйб, хуу өөрын һанаан сэдьхэл сооһоо абажа, урид саарһан дээрэ зураад лэ, тиигээд лэ һүүлдэнь тиигээд тэрэ модон дээрээ оруулдагб. Тиимэ ажалтай хүн би. За, танда засиха аргатай. Засиха аргатай, утаһаа үгэхэ аргатай. Тиигээд намда баһа засиха аргатай. Хэлээд үгыт утаһаа. 8 950 388 65 11. Валерий Андреевичтэ засиха аргатай гунгарбаа. За, аха. Бурхаяа тахиха һайхан гунгарбаатай болохоёо һанабал, Андрей Батаевичта хандагты. Андрей Батаевич. Ой, Андрей Батаевичта. Бидэ эндэ һуугаашье, Андрей Батаевичта уже место занимать гараа үргэжэ һуунабди. За, за. Аха. Жаргал Жамсаевич, баһа танай реклама, зар гэе. Би зайханһаан лэ адуун мал дахажа эрэ болоһон хүн. Морёол яажа байдаг хүн бэлэй даа. Тиигээд хазаар, тоногоо, эмээл, хударга, хүмэлдэргэ, шүдэр, ташуурһаан захалаад лэ хуу өөрөө гоёожо хэдэгэб. Тэндэ мүнөө би эндэ мүнөө байһаараа гээд юумэшьегүй ябанаб, энэ зайхан юуд байна. Фотод байха, энээниие хаража һонирхожо байгаарайт. Аха, тэрэ. Тиигээд хүн гэхэдэ мориноо тоног гоёоходоо нээрээшье хүн хэлэдэг, гоё тоногтой морин найр наадан дээрэ гарахадаа дүүлижэ байдаг гэжэ. Тиигээдшье баһа түрүү һуури эзэлнэ гүб гэжэ хаяа һанадагб. Мориной соло гээшэмнай ехэл юм лэ даа. Тиигээд тэрэ юун дээрээ соло манай хэн бэ? Шагдар Баянминовымнай бэшэһэн гоё нэгэ юун, мориной соло хэлэжэ үгэхэ һананаб. Мэргэн хёрхоор хараха мэлмэн харахан нюдэтэй, һэрбэлзэн һонор шагнаха һэлмэ дэлбэ шэхэтэй, һарналзаһан хамартай, һамар шэнги толгойтой, мориной соло дуулая, морин тухай дуудая. Тиимэл даа. За, һайн даа. Тиигээд лэ баһа танда хүдүүд засина, аха? Тиигээд тэрэ тоног туушаа моринойнгоо засиха яаха болбол, минии утаһа бэшэжэ абагты. Түрүүшын бидэ уже одохо байнабди. Аха. Юундэб гэхэдэ, мориной хазаар тоног минии ахаа зунгааһан бэ. Уурлигһаа. Һайн, танай Түнхэнэй ахын зон, аха дүүнэд байнат. Ехэ гоёор хэдэг. Сарлагай юугээр хэгдэһэн, нюрганһаа бүхэн эгээл аргамжа, бүхэ таб яб тоногуудай Тана хадын зон абадаг. Тиимэ, тиимэ. Эндэ барибал, танай моридуудшни габшагай, ехэ аргамахи, эхилээ мустанг гэхэ юм даа танда. Аа, муу ерэхтэйнүүд. Тиимэ, тиимэ. Зүб, зүб. Тоногынь һайн байха, муу тоногтой даа, мухаржан шулуун дээрэ хабиргаа сашаха можно. Мандашье Түнхэндэ һаралаг үбэ нөө дүрбэ хүрэһэн шарын вот тэрэ, та зүб хөөрэжэ байнат. Аха. Тэрэниие һиилэжэ, хуу тэрэнээшье ехэ бугуули хэдэг. Муу һайн нарин арһаар хэгээ болбол мори алдаха хүн. Тиигээд лэ ехэ шангаар хэдэг лэ даа. Ехэ зүб хэлэбэт. Таһарша бай хазаартай, нойр бай ногоотой гэжэ хэлэдэг Түнхэн. Тиимэ, тиимэ. За, за, Жаргал Жамсаевич, утасаа хэлэхэ гүт? Танда хонходожо. 891 63 63 957. Тиигээд Түнхэн юумэ руу ябахадаа орожо ябаарагты. Эрхүүгэймни айлшад, та баһа Радио ФМ-эй айлшад. За. Би тэрэ Хамба ламынгаа, Хамба ламамнай 5 жэлдэ саада намда социальна отар гээд 100 толгой хурьга үгөөһэн. Тэрэнээ мүнөөшье болосор үдхээжэ, 2 жэлэй саада саашань айл зондоо тараажа һуунаб. Национальна паркынгаа тэмээ баридагаб. Тиигээд хэлэхэдэ, буряад хүн гэжэ Түнхэн соогоо табан хушуу адуу малтай һуунаб гэжэ омогорхохо байнаб. За, һайн даа. Тэмээн гээшэмнай манай буряад бэрхэнүүд. Үсөөн тэрэ Загарайн аймагта асагадта бии. Тиигээд ондоо манай аймагта тэмээн гэжэ харагдана гээл даа. Но тиишэ хэлэхэ байнаб даа. За, энэ манай, танда орохо аргатайбди. Уже хазаараа асархаар нэгэ хүлэг унаад ерэхээр. Хонио шүүгээ хүбүүд гурбан, дүрбэншэмнай уже газаа байна хүлеэгээд. Тиигээд байхада иигэжэ хэлэхэ һанаатайбди. Буряад зондо тэмээн гээшэмнай адуунай, табан адуунай нэрэнь самый түрүүшын юм даа. Юундэб гэхэдэ, тэмээн дээрэ хулганамнай гаража, нараяа хаража, түрүүшын место бэзэ. Тиигээд минии удха узуур эжы тээһээ эхилээд Алтайһаа ерээ гэжэ хэлэдэг, Хангайһаа. Тиигээд багадань гурбан тэмээн гэжэ нэрэтэй байһан. Нюргаар ута зон. Тан шэнги. Ну, 2 метра 05 сантиметров примерно. Тиихэдэ, тиигээ гурбан тэмээн гэжэ нэрэтэй, тиихэдэ заримада гайхаа. Юундэб гэхэдэ, Чингис Айтматов, между нами говоря, тэмээн гэдэг байгаа юм. Тиигээд нынешние газетные варианты, тэрэ сагта би Чолпон-Атада 3 жэл соо хүдэлһэн хүн би. Хара тамхи булялжа хулгайша даа. Ну, саашань хэлээд, барандаа баһа тамхи сашаха, тиимэ болёоб. За, энэ манай бүлгэмэйхэднай ехэ бэрхэнүүд байна гэжэ ойлгобобди. Нээрээ адуу малаа үдхэжэ, энэ дүй дүршэлөөрөө хубаалдажа, гараараа юумэ хэжэ, хүн зоной нюдэнэй шэмэг, сээжын баяр болгожо, бүтээлнүүднай ябаг лэ даа. Тиигээд лэ саашаа мүнөө нүгөөдэхи шатадаа орохомнай бэлэн гүбди? Бэлэн. За, эндэмнай хадаа гараараа юумэ хэхэ бэшэ, ухаан бодолоороо, ухаан бодолоо гүйлгэхэбди, эндэ залуушуулдаа найданабди, зэ гү? Би мүнөө таанадта нэгэ бодол үгэхэб, ситуаци гэебди лэ даа, ха? Тиигээд таамнай тэрээндэ харюу үгэхэ ёһотой. Энээндэмнай тэрэ литээр 12 жэлнүүдээ һайнаар мэдэхэ ёһотойбди. Ойлгоо? Бэлэн гү? Ойлгоо, ойлгоо. Бэлэн. За. Түрүүшын хадаа Эрхүүдээ үгэнэб, аха? Иимэ нэгэ танда юун байна. Даабари. Үбгэниинь үхэр жэлтэй. Һамганиинь нохой жэлдэ түрэһэн. Тиихэдээ һамганиинь үбгэнһөө хэды жэлээр дүү болоно? Харан гэхэдэм хуу литэтэй байнат. Үбгэмнай үхэр жэлтэй, а? Тиимэ, тоолоод гаргагты. Тиихэдэмнай эгээл түрүүшын. Тоологты тэндээ, сара юун дээрээ. Үхэр. Һамганиинь нохой жэлтэй. Туулай, луу, могой, морин, хонин, эшэн, тахяа. Нохой, нохой жэлнай орохо болоно гү? Бэрэ мэдэнэ гү, вот хайшаа гээд тоолоноб. Орохо ёһотой бшуу, тиимэ гү даа. Би, например, нохой жэлтэй. Минии нүхэр 8 наһа аха, бар жэлтэй. А та хайшан гээд тоолонобта? Тиихэдээ тээ. А та үхэр жэлтэй. Бар, туулай, луу, могой, морин, хонин, бишэн, Тахяа, нохой. Хэды болобо? 9 жэл болоно. 9 жэл болоно. Зүб гү? Зүб, зүб. Түнхэнэйхид? Зүб, зүб. Али буруу гү? Зүб, зүб. Спорилхо дуратай гүт? Нэмээ бол. Тиигээ, тиигээ нэгэ. Аха. 9 жэл зүб. 9 жэл зүб хэлэнэ. Зэ, Түнхэнэйхидтэ асуудал байна. Энэ хүн 1963 ондо 13 наһанайнгаа туулай жэл оруулжа ябаа. 2023 ондо хэды наһанайнгаа жэл оруулнаб? Ойлгоо асуудал, залуушуул? Энэ нэгэ жаахан хаалта хэжэ байтар. Зэ, үшөө дахин, аха. Энэ хүн 1963 ондо 13-тай болоо. Тиимэ гү? Туулай жэлээ оруулба. 2023 ондо хэды наһанайнгаа жэл оруулнаб? Зэ, тоолоё. Зэ, тоолоё. Так. Хайшан гээд тоолонобта? Тээ, 63 ондо 13-тай байгаа. Тиигээд 50-дахи ондо түрөө. Ямар жэлдэ түрөөб? 50-дахи. Но ши ямар жэл болоно? Туулай. Туулай. Зэ. Тиимэ. Тиигээд 2023-дахи жэлдэ хэдытэй болоно? 73-тай болоно. Зэ. Тиигээд нэгэ жэл нэмээд хэхэдэ, 74 болоно. Зэ, ямар жэл болоно? Туулайн хойно ямар жэл ябана? Мүнөө туулай, тиигээд саашань бар. Бар. Туулайһаа луу, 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 луу. Барнай болоод туулай ябаха юм, тиимэ гү? Туулайһаа луу. Зэ. Үшөө дахин хэлэебди, тиихэдээ харюуень зүбөөр. Хэдытэй болоно? 74-тэй. Жэл? Жэл луу. Луу. Тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ? Зүб гү? Эрхүү? Зүб гэжэ харюуень тоолонобди? Али буруу гү? Тоолоот даа. Зүб, зүб. Зүб, зүб. Зэ, иигээд лэ хадаа ухаан бодолоороо андалдаба гээшэбта, ухаан бодолоо гүйлгэбэ гээшэбта. Тиигээд лэ хүгжэмтэ забһар хэхэмнай гү, али саашаа ябахамнай гү? Саашаа ябая. Саашаа ябахамнай. Зэ, ябая. Саашаа мүнөө. Аха, табадахи шатада ороно гүбди? Табадахи шатада оронобди. Тиигээд табадахи шатаһаа хүлдэн Эрхүүгэй дуу нэгэ шагнахабди, зэ гү? Үгы, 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 та дуулахат тэрэ забһартада. Аха, за. Бидэшни Сагаалганай үеэр уулзажа байхадаа, иигэжэ урид һурахаяа һананам. Танай нютагта, танай зааханда гү, Сагаалха или Сагаалган гэжэ хэлэдэг байгаа гү? Юун гээд хэлэхэ байгааб? Сагаан һара ерэһэн хойно ши Сагаалган. Эрхүү буряадууднай тээ Сагаалган гэжэ мэдэдэггүй байгаабди, тиимэ гү? Шэнэ жэлээ оруулна. Урдын, урда, бүри урданай тээ. Саяан уулын богдо байхада, буурин байхада, Байгал далайн салин байхада, урдын урда сагта манай буряад зон адуу малаараа дайда, хилэ, Губиһаа ерэһэн, Губида ададаг, Саяан уулаһаа буужа, Саяан уулаа саашаа Алтай хангайдаа ябаһан хойно, дайда заа Чингис хаанай дахалдаад, Адриатика хүрэһэн зон хойно Сагаан һараяа мэдэдэг байгаа юм ши даа. Аттила Модэ, Аладжин, Марко Поло идүүд хуу бэшэнэ юм бэ. Энэ буряадууд хайшаашье адли, хайшаашье тэгшэ, хайшаашье шадамар 300 000 зоноор баруун зониие дүтэлжэ орожо, Адриатика хүрэмэ, Венгри, Австрия, вплоть до римского папы, который просил пощады, гэжэ хэлэхэдэ, тэдэ манай нютагта тээ урдань тюркизм байһан, тээ ураа хунну гэжэ хэлэдэг. Тиигээд хэлэхэдэ, хуушан эрдэмтэн зониие хэлэхэдэ, булгад зон 1240-дэхи ондо саарһанда бэшээтэй байна. Би булгад зон байнаб, булгад яһатай, онгой. Тиигээд саашань хэлээ һаа, ангара байгаали хажууда һуугааша зомнай хадаа тиигээд Сагаалгаяа урда хэдэг бай. Минии сасуутанда, би 70 гараһан хүн би. Минии сасуутанда тиимэ Сагаалган гэжэ ойлгохогүй байгаабди даа. Юундэб гэхэдэ би Новосибирск һуража байхадаа, 18-тайдаа, түрүүшынхиеэ харааб. Юундэб гэхэдэ хаа хаанаһаа ерээ, Баргажанай зон, түрүүшынхиеэ студенчество пригласило всех, свой сосуднаа, ехэ һуража байһан дайдаһаа, Москва хото, Петербург хото, в то время Ленинград хаа, Киев, Минск, хаа хаанаһаа ерэжэ, Сагаалган хээд найр хэһэн. Тиихэдэ би һайнаар хараа һэм би. Юундэб гэхэдэ, фотографи хэдэг байгаа һэм би даа. Тиихэдэ баран тэрэ сагта фотограф, как сейчас, смартфонов не было, интернета не было, а живое общение. Были более душевно, скромно жили, но дружно жили, крепко. По сей день друзья, по сей день мы знаемся друг с другом. Хаанашье бүгэдые таниха байхаб. Тиихэдэ Сагаалган гэжэ залгадаа манда официально Сагаалганмнай, вы сами знаете, знаменитый историк, манай Хүбүүн Хэжэнгын, тэрэмнай Сагаалгаа хэжэ, ярдын наада бодхоожо, һэргээжэ. Тиихэдэ мүнөө ерэжэ байхадаа би «Угай замай» редактор Владимир Батуевич Цыбикжаповта орожо хөөрөөд, гурбан саара газетэ асарааб Түнхэнэй зондо. Эдэшни бэлэг баярай хадаа мүр эдидэг. Тиижэ хэлэдэг байгаа, шагнана би. Тиигээд байхада намда иигэжэ хэлэнэ: «Ши, Бальбур», минии түрэһэн Ангайсай Бальбур гэжэ, Валерий. Намайе танидаг, иигэжэ хэлэнэ: «Бузар ухаатай болохош, минии ном уншаа һаа, бузар хэлэш хурса болохо», — гэжэ баһа намайе 84-тэй үбгэн ташаад, дууһаагаад гаргадаг лэ. Тиимэл даа. Зай, намарай тэнгэри бороолхо уу, наһатай хүн хооруулха уу гэжэ нэрээ Валерий Андреевичтэ таарана бшуу даа, тиимэ гү? Но олоной хэлсэһэн газаагуур ошохогүй, онолон харбаһан хазагай ошохогүй. Тиигээд бидэ ойлгообди, тиимэ даа, мүнөө хадаа Сагаалганай үдэртэ таамнай ямар ёһо заншал эрэ хүн дүүргэхэ ёһотойбта, тиимэ асуудал байна. Ойлгоо, хүбүүд? Ойлгоо. Аха, зай, таамнай хэлэхэ гүт? Би хэлээд үзэхэл даа. Манай Түнхэндэ, минии зайхан наһаар мэдэхэдэ, үглөөнэй эртүүр бодожо эрэ хүн галаа түлидэг урид. Галаа түлижэ, уур сайхада газаашаа гаража, һайхан иимэ арюухан шүүршэ, стол бүгэдэ уже бэлэн бэлдээтэй байдаг, һангай гэжэ. Тиигээд һангаа һайханаар табижа, эхэнэр хүн тэндээ баһа ябалсажа, зөөхэйгөө шанадаг. Зөөхэй юумэ шанажа, газаа гаргадаггүй хуу эрэшүүл өөдөө гаража, һангаа табихадаа, гал заяашадаа мүргэхэ гэжэ урид зөөхэйгөөрөө хүндэлдэг юм даа. Манай Түнхэндэ Аха хадануудаар арса гэжэ ургадаг. Арсаа тэндээ яадаг юм даа, бадараадаг юм даа. Тиигээд һайхан эдеэ, сагаан эдеэ, сүүнэй дээжэ, сүсэгэй тоһо, үрмөө, шара тоһо, шамар хурдаг юм даа талхаар. Тиижэ хуу яажа, һан дээрээ табижа, конфет, печенье, саарһа юумэн хуу абаад, тиижэ бидэ хабар боложо байһан дэлхэйгээ сагаалбабди гэжэ гоё нэрэ гаргажа, хангай дэлхэйнгээ амитаниие, нютаг буусынгаа үбгэд хүгшэдтэ тиижэ хүндэлдэг зантайбди даа. Зай, иимэ һайн һайхан заншалыетнай бидэ шагнан абаба гээшэбди. Тиигээд Эрхүү буряадууд дахин асуудалаа дабтан хэлэнэбди, тиимэ гү даа? Та хайшан гээд гэрээ, ну, гэртээ сэржэм юумэ үргэхэ, гэр бүлэдэтнай ёһо заншал бии ха юм даа, тиимэ гү? Вот, например, Баяр. Та хайшан гээд гэртээ энэ Сагаалганай үдэр? Бидэнэй хэдэ баабайгаараа эхирид буряад, тиигээд лэ 30-аад оноор манай баабай Яруунын нютаг ерэһэн, Эрхүүһээ. Тэндэ тээ өөрөө өөдөө болоһон, тэндэ түрэлһэн, өөдөө болоһон, тиигээд хажуудамнай ехэ бурхан бии, Зандан Жуу. Тиигээд бидэнэй эжыгээрээ Яруунын буряад, ну, хори буряад болоно гээшэ хэб даа. Тиигээд урка тэндээшье түрүүлһэн би, өөдөө болоһон би. Тиигээд Сагаалганай үдэртөө бидэтнай мүнөө эндэ Улаан-Үдэ хотодо байнабди. Бүхы түрэл гаралсагшад, ну, ахай абгайнуудаараа сугларжа, нютагаа ошодогбди. Нютагаа ошожо, өөрынгөө юумэ хөөрэхэ болоно. Тиигээд лэ нютагаа ошожо, бурхан эгээл түрүүшын тээ эрэшүүлнай газаашаа гаража, газаахияа хуу сэбэрлэхэ. Тиигээд бурханаа хуу сэбэрлэхэ, бурхандаа юумэ хуу табиха. Тиигэжэ бүхы бурханайнгаа ёһо талын хуу хаража, Тиигээд лэ үглөөгүүр тэрэ 4 часта бодожо, 4 сагта бодожо, галаа тулдагбди. Юугээ тэрэ амидыбди гэжэ Алхан бурхандаа харуулнабди, зулаа бараанабди. Тииһэн хойноо дасан руу ошодогбди. Зандан Жуудаар ошожо мүргэдэгбди. Тэндээ мүргөөд лэ, ерээд манай баһа түрэлдэмнай, нагсын таладамнай амиды бурхан бии. Тэрэ амиды бурхандаа ошожо ородогбди. Тэрэндэмнай ахаймнай хараад байдаг. Тэрээндээ орожо мүргэжэ, яажа хүндэлжэ хуу гарадагбди. Тиигээд саашань тиихэ морёо юумэ хиидхэлхэ, бүхы тэрэ буряадай ёһо заншал хуу. Тиигээд эрэ хүн, эрэ хүн, аха, тиигээд лэ бидэнэй мүнөө хүбүүмни 10-тай боложо байна. Тиигээд хүбүүгээ ехэ энээндэ яадагби, дахуулаад ябадагби, харуулдагби. Тиихэдэнь мүнөө өөрөөл эсэгэ болоходоо мүнөө ойлгожо байнаб, 40-өөндөө хүрэжэ баһа. Хүбүүндээ иимэ юумэ харуулха надо гэжэ. Ну, харуулха ёһотойб гэжэ, ёһо заншалаа мэдэжэ ябаг. Манай харуулаагүй, хэн харуулха юм гэжэ баһа һанадагби. Тиигээд өөрөөшье мүнөө радио FM ерэжэ, шагнажа хаража байхадаа тоже һонирхолтой байна. Тиигээд, ну, ёһо заншал гээшэ юм даа тэрэ. Тиижэ ябадаг лэ даа, Сагаалган дээрэ. Зай, һайн даа, хүн бүхэнэй ёһо ондо ондоо байна. Би мүнөө һая ехэ һайхан заншал баһа ойлгобо гээшэб, ёһо, эрэ хүнэй ёһо. Энэ Кабанскын аймагта Сагаалганай үдэрнүүдтэ хүнтнай, ну, урданай хүнүүд тэрэ день рождения, түрэһэн үдэр, хэды ондо түрөөб гэжэ мэдэдэггүй байгаа юм даа, тиимэ. Тэрэл Сагаалганай эхилхэдэ эрэ хүн, гэрэй эзэн, али айлай эзэн гү һаа, ну, наһатай хүниинь, эрэ хүниинь тэрэ родословно книга гэжэ байдаг, аха, уг гарбалаа бэшэнэ. Тэрээн соогоо эрэ хүнтнай бэшэдэг байгаа бшуу даа, хэн энэ жэлдэ түрөөб, хэн нэгэ наһа нэмээб гэжэ. Тэрэ эрэ хүн гэнэ һаа, һамган эхэнэр хүн вообще ойронь байха ёһогүй юм гэжэ хэлэхэдэнь, тэрэ ёһо ямар хүндэтэй гээшэб гэжэ бэедээ нээрээ хүн үхэтэри ухаа ородог юм гэжэ. Тиимэ юумэ дуулаад, ехэ мүнөө яажа ябанам, гайхажа ябанам, баярлажа байнам һаа, ойлгоһондоо, мэдэһэндээ. Эрэ хүнэй хүлдэ гээшэмнай ямар иимэ дээрэ удхатай гээшэб гэжэ. Зай, һайн даа. Намда иимэ асуудал түрэнэ. Жаргал Жамсаевич, та зугаалхадаа, гэртээ эрэ хүн байгаа болбол, аха, үргэнэ, тэрэ һангаа бадараана. А баһал тиимэ айлнууд бии юм даа, эхэнэрнүүд гансахан һууха, тэрэ басагатай гээл даа, аха, нэгэ тээбээ басагатаяа һууна гү, эхэнэр үхибүүтэеэ һууна гү. Тиихэдэ эрэ хүн гэртэнь үгы. Тиибэл хайшан гээ, һангаа бадараахагүй болоно гү, али хайшан гээ болоно? Тиимэ байдаг ба, хүн бүхэн, айл бүхэн хуу адли бэшэ ха юм даа, эрэшүүлынь тала руу шошоон байжа болохо. Мүнөө үшөө энэ сагта хуу тэрэ баруун зүгөөр ябажа байха. Тиихэдэнь аргагүйл эрэ хүн байха ёһотой. Тиигээд тэрэ эхэнэр хүниинь айлдаа ошожо хэлэжэ, айлайнгаа хүршэдөө эрэ хүнээ асаржа, таабай хүн байха лэ асаржа, тэрэ галаа түлиижэ, үглөөниинь эрэл хүн һангаа табиха ёһотой манай Түнхэндэ. Эхэнэр хүн бүри хажуудань ошохо ёһогүй. Манда тиимэ заншал байха. Нээрээ ямар гоё гээшэб. Баабайн хүр дуулаагүй хүбүүе хуули һургаха гэнэ. Эжын хүр дуулаагүй басагые нүхэр һургаха. Нээрээ нүхэртнайшье баһа һургажа, ухаан мэдээнь юм болоно, үргэн болохо юм, аха. Бэе бэедээ туһалжа, али гэбэл хүбүүтэй байгаа болбол, хүбүүндээ заажа үгэхэ, аха? Вот, тэрэн түлөө энэ мүнөө манай энэ айлшан хүбүүн, залуу хүбүүн хэлэжэ байна, хүбүүгээ һургажа байнаб гэжэ. Мүнөө манай буряадууд, ну, иигээд лэ сэхээн хэлэхэдэ, заримандаа ойлгонош гээд һайн, манай эжы зугаалжа, мүнөө энэ хуу энэ YouTube юм соо орожо байха юм байна. Хаража, энэ манай ехэ ахатан Эрхүү можымнай, асаагаймнай, ахаймнай үбгэн ехэл зүб юм тугаараа хөөрэжэ байна гээшэ даа. Ехэ наһалжа ябахадаа хүншни ябаа ябаһаар лэ хуу юм ойлгожо ябана ха юм даа. Тиигээд манай талаһаа энэ манай залуу хүбүүд баһа ерээд, бидэ баһа энэ нютагайнгаа хүбүүе дахуулжа ябажа, саашадань хаража, саашаа ондоо найр наадан болоно ха юм даа. Иигэжэ зугаалжа, хөөрэлдэжэ ябахын. Тиигээд энэ залуу хүбүүдээ абаад ерээбди. Мэдэнэ, танай бүлгэм харанаб даа, бүлгэм соо харахада шанга наһатай, 75, 7, 87 хүрэһэн үбгэд байна. Но харахада гоё байна. Тэдэмнай лэ баһа тиигээд иигэжэ залуушуулаа дахуулаад ябахадаа, саашаа хуу юумэмнай һэргэжэ, буряад зомнай тэрэ обязательно тэрэ литературнаар гэнэ ха юм даа. Тиишэ хэлэнгээр Түнхэн хүн Түнхэнһээсээ зугаалаад лэ, Эрхүү буряад Эрхүүгээрээсээ зугаалаад лэ ябабал ехэл һайн, хуу нэгэдэхэбди, хүсэтэй тэнхээтэй болохобди гэжэ һананаб даа. Тиимэ, бууралһаа үгэ дуулаха, бусалһанһаа ама хүрэхэ гэжэ нээрээ залуушуулнай иигээд лэ юумэеэ хододоо дамжуулжа, һайн һайхан заншалаа, гуримаа абажа, бэедээ хадуужа ябаарайгты, зэ гү? Зэ. Валерий Андреевич. Ехэ зүб хэлэнэт даа. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта минии сасуутан, манһаа дүүнэд, вот минии хүбүүдүүд, танай хүбүүдүүд, мүнөө худаар хадаа гоё болоод байна. Энэ аша гушадаараа танюулха гээшэмнай тэдэнэрэй удха зуур мэдэжэ, би хоёр-гурбан худатайб. Нэгэ худамни, алтан худамни Суворов Сергей Иванович гэжэ можынхин, Хэжэнгэдэ түрэһэн ябаһан, удха зуурынь Ольхон болохо юм. Тиигээд байхада Хованскийшье болохо, Карпов Жаргал аха дуушан. Тиигээд мүнөөшье би хүргэтэйнь Солбон Сергеевичтэй һуража мэдэжэ, Сагаалхые мэдэжэ, хамта хии мори үргэдэг. Энэ хүбүүниинь Жаргал гэжэ, то есть Намжил, Вика, нэрэнь, долоон аша гушадтай, аша зээнэртэй төөрэжэ, нэрэнь ондоогоор хэлэжэ байгаад, иигэжэ ехэ боложо байнабди. Тиимэ мүнөө Сагаалганда жэл нэмэжэ, барандаа иигээд туһамнай, барандаа таамнай жэл нэмэбэ бидэ. Манда жэл, тиигээд хэлэхэ һанаатайб. Жэл соо, жэл үхын үгөө, тэрээн соо үшөө ухаа оруулаа хада гоё байха байгаа гээд һананаб. Тиигээд ши танда барандаа ухаа залуушуулда орогдол даа. Тиигээд хушые мэдэжэ, илгабые илгажа, мэдэбэ мэдэжэ. Минии нютагта хэлэдэг: ахатай хүн алтатай, дүүтэй хүн далитай. Нээрээшье тиимэ. Мүнөө гээд залуу хүбүүдээ, хоёр хүбүүгээ басаганаа, туһые харахадаа, баабай буурал болоходоо, сагаан үһэтэй болоходоо, туһаа мэдэжэ, залуудань һургаха, үхибүүнэй багадань һургаа байхадаа, эрэ нэрэ болохо юм даа. Тиигээд байхада, иигээд танаа харахадаа би атаарханаб залуушуулда. Ямар гоё, ямар һайхан причёскатай, ямар һайхан шарайтай. И шараш, и хараш, буржагарш. Сагаанш. Сагаанш. Үбгэдые харахада, юу, 70 хүрэхэ юм даа. Совсем залуу, 25-тай, 35-тай үбгэдүүд. Мүнөө ахые морин дээрэ һуулгаад, манһаа түргөөр харайжа, Түнхэн тээшээ ханшанша харгыгаараа ябашаха юм байна. Тиихэдэ танай барины, танай нютагай бүлыетнай, аша гушадтнай, эхэ эсэгэтнай, барандатнай, танай баһа Буряад радио ажалша, үдэр һүниөөрөө ажаллаһан зондоо доро мүргэжэ, һайе, һайханиие хүсэжэ байнаб. Нэгэ худамни Иродо байдаг, Сэлэнгын, Бадмаев, Батуев Сергей. Нүгөөдэ худамни Жаргалантын болодог. Нэгэ Мунко Жапович, тренер хүбүүн, ехэ номъёо һургадаг, урилхыешье би баһа бэрхэ тайгын хүбүүн, тайга таниха, тайга таниутай хээрэ хэмтэй гэжэ хэлэдэг даа. Түнхэншье хэлэдэг, миниишье хэлэдэг нютаг. Тиигээд тэдэ ахаан бууралһаан хүр илгажа, халуун дээһээнь сайень уужа, буряадууд эбтэй, зэбтэй, буянтай, бурхадхияа ябая даа гэжэ һананаб. Тиимэ, эбтэй зон эрьеын арһанда багтаха гэжэ нээрээ эб нэгэн боложо, мүнөөдэртөө бэе бэеэ даажа һуунабди. Зэ, иигээд лэ мүнөө нэгэ һайхан хүгжэм шагнаад, тиигээд саашань наадаяа үргэлжэлүүлхэбди, зэ. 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 это мы, если не было бы Усть-Орды? Словно река, спой, говорю, календарю, но Усть-Орда будет всегда. Я ей свою песню пою, но Усть-Орда, Усть-Орда будет всегда, будет всегда. Я ей свою, я ей свою песню пою, песню пою. Нам уже давно 30, не нужно ничего менять. Чем нам этот край дорог, никому и не понять. Над рекой Гудой детство, где небо голубей воды. Никуда нам не деться от любимой Усть-Орды. Льются года, словно река. Стой, говорю, календарю, но Усть-Орда будет всегда. Я ей свою песню пою, но Усть-Орда будет всегда. Я ей свою песню пою. Но Усть-Орда будет всегда. Я ей свою песню пою. Но Усть-Орда будет всегда. Я ей свою песню пою. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай боложол байна. Мүнөөдэртөө хадаа бидэ Эрхүү можын Харганайн тойрогой эрхим бэрхэ эрэшүүлтэй, Түнхэнэй аймагай бүтээшүүлтэй уулзажа, энэ һайхан наадаяа хэжэ байнабди. Мүнөө хадаа эгээл табадахи шатадаа хүрэбэ гээшэбди. Эсээ гүт? Һонин байна гү? Һонин. Үбгэд эсээ, залуушуул хабаяа. Ёргоодохи, тиимэ, тиимэ, ёргоодохи шатадаа ерэбэ гээшэбди, ямар түргөөр ерэбэ гээшэбди даа. Тиигээд мүнөө нэгэ 5 минутын турша соо таамнай хадаа бэе бэедээ сэсэн мэргэн бодолтой үгэнүүдые, оньһон үгэнүүдые гү, хошоо үгэнүүдые гү, жороо үгэнүүдые гү, али дуунай үгэнүүдые хэлэхэдэ, но тэрэтнай хадаа нэгэ удхатай байха ёһотой бшуу даа. Эрэ хүнэй хүлдэ тэмдэг дээшэнь үргэжэ, эрэ хүн эрдэни гэһэн үгэдөө тааруулан хөөрэлдэхэбди. Зэ? Зэ. Эрхүү эхилнэ. Абын байхада хүниие тани, агтын байхада газар тани. Түнхэн. Эрэ хүниие гэрэй хойморто хулгаха ёһотой. Зэ, ойлгоод? Эрхүү. Урдаһаа харюу үгэгты. Эрэ хүнэй бэе дээгүүр алхалгагүй. Түнхэн. Аха. Муу эрэ сухалдадаг. Микрофон. Муу эрэ сухалдадаг. модон жада хибэрдэг. Муу эрэ сухалдадаг. Аха, хэлэгты. Муушье һаа эрэ, мохоошье һаа хутага. Муушкан эрэ. Эмээлгүй хүн үдэрэй гүрэншэн гэдэг. Эрэгүй һамган һүниин гүрэншэн. Муу эрэ һамгаяа магтадаг, һайн эрэ морёо магтадаг. Һамгагүй эрэ һахалтай тэхэ. Эрхүү. Хэлэгты, хэлэгты, ямар гээшэ. Баян хүндэ үргүүд олон, баатар хүндэ хани олдохо, хүбүүгээ һургажа эсэгэ болохо, басагаа һургажа эхэ болохо. Муу эрэ һамгаа магтаха. Байгаа. Хэлээ л даа. Хэлээ. За, за. Эрэ хүндэ хоолойгоо шанга дуулан хандажа болохогүй. Хэн шамай хамгаалхаб? За. Эрын нэрэ нэрлүүлхэ, эхын сэдьхэл баясуулха. Хүн болохо хүүхэнһээ, хүлэг болохо унаганһаа. Абын мэндэ байхада арад зониие таниха, хүлэг мориной байхада холын замые таниха. Түнхэн. Һайе мартаха, мууе һанаха һайн эрын сэдьхэл бэшэ. За, за, өөрынгөө бодолоор, өөрынгөөшье үгэнүүдээр хэлэгты, хүбүүд. Эрхүү буряад. Эбэртэй хурган эхэеэ зобоохо, эрье хүбүүн эсэгэеэ зобоохо, тиихэмнай түлөө һайнаар һураха, харые хаража, зоноор танилсажа, ухаа абажа ябаха хэрэгтэй байна. Эрэһээнь һалаһан һамганд ошохон гэдэг. Эмээлээ гээһэн моринд ошохон. Эсэгэ һургаагүй даа, үлэд һургааха. Муу моритой хүндэ газар холо, һайн эрын һанаан һайхан. Микрофондо дүтэлөөд хэлэгты. Бүһэтэй хүниие үргөөд ябабалши, тулга болохо, дараад ябабалши, дарамта болохо. Нээрээ зүб үгэнүүд. Эрэ хүндэ урид эдеэ үгэхэ юм. Эрэ хүн тухай үшөө? Эрын нэрэ нэрлүүлжэ, эхын... Хэлэбэ гү даа? Үгы. Эрын нэрэ нэрлүүлжэ, эхын сэдьхэл баясуулха. Эрэ хүниие эмээлтэ хазаарта гэдэг. Эрэ хүниие эмээлтэ хазаарта гэдэг. За, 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 хэлэгты. Аха, Валерий Андреевич. За. Эрэ хүн өөрөө эсэгэ болоходоо, эсэгын харюусаалгые ойлгохо. Үндэр уулаһаа манан барагдахагүй, эрэ хүнһөө эндүү барагдахагүй. Эхэ хүн эльгэнһээ, эсэгэ хүн зүрхэнһөө. Үбгэн ургабал дэлхэйн шэмэг, үбгэд сугларбал түрын шэмэг. Эрэ хүн түрүү ябаха, эхэнэр хойнонь. Бэри эхэнэрэй ходо яагаа юм бэд, бэри. Но. Эхэнэр үгы эрэ байха юм гү? Тиимэ. Би тиигээд тоже саашань ябуулжа үгөө тиигээд. Бэри гараад ябана саашаа. Эрын жаргал хээрэ, эхэнэрэй гал гуламта гэжэ. Мууһаа муу гараха, модонһоо хөө гараха. Ай, баһа альба һамганһаа юун гараха юм. За, за. Баатарай эрхим зориг зүрхэн, баабайн эрхим эрдэм бэлиг. Уула үзэнги хормойгоо бү шүү, горхо үзэнги гуталаа бү тайла. Ажалша хүбүүн зондоо хүндэтэй, архинша хүбүүд зондоо шуудабаритай. Модошо хүн һүхэеэ гамнадаг, моришо хүн ургаяа гамнадаг. За, Түнхэн. Дүтыень хараа һаа, дүрбэ хонохо. Холыень хараа һаа, хоёр хонохо. Эрэ хүн гү? А һамган хүндэ юу хэхэ юм? Эрэ хүн тухай. Эрэ хүн тухай. Эрэ хүн тухай. Ну, например, иигээд ажал хэжэ эрэ болодог, арһа элдэжэ эхэ болодог. Женщина вторым. Хатанда мэдүүлһэн хүн хара сохо. Эзэдээ мэдүүлһэн хүн эреэн сохо. Эсэгэһээ бэрхэ хүбүүн олзо, эсэгэһээ доро хүбүүн осол. Зэ, харюу байна гү? Эрэ хүнөөр муухай юумэ угаадаһаа адхуулжа, бог шорой түлгэжэ огто болохогүй. Энэ хайшан хүбүүн гээшэб даа, хуу. Но, һургаал. Но. Хэндэ үгэнэб? Жаалха юм уу? Аха. Хүрин хүбүүд харатай шаратай, хүнэй хүбүүд һайнтай муутай. Эреэн инзаган эхэеэ һанаха, эшэгын хүбүүн нютагаа һанаха. О. Муу эрэ эмэдээ эрэ бар. Аяа, бурхан. Һайн эрэ баатарнуудта бар. Аха. Баатарнуудта бар. Зэ, зэ, зэ. Эрхүү байна? Мал захажа малшан болохо, угалза гаргажа уран болохо, ном уншажа ухаарха, эрэ эсэхэ тумаа һанаарха, эржэн перламутр юм даа, элхэ тумаа үнгэ орохо. Аха. Тон зүб. Тиимэ. Муу эрын уур гэрээр дүүрэн, муу эзын үһэн дээрээр дүүрэн. Аха. За, 5 минут өнгөрөөлөө. Тохомоо тэгшэ тохоһон эрэ бэрхэ, Түнхэнэйхи юм даа. Тогоогоо тэгшэ табиһан эмэ эхэнэр бэрхэ гэжэ тоотой. Баатарай эрхим зориг зүрхэн, баабайн эрхим эрдэм бэлиг. Зэ, 5 минутын турша соо тамнай хадаа ухаангүй сэсэн мэргэн бодолтой, оньһон хошуу, арадай аман зохёолоо мэдэнэ гээшэт. Нээрээ, арадай хэлэһэн үгэнүүд соо алтан дохонууд байдаг юм гэжэ, ха? Манай эхэ эсэгымнай хэлэһэн иимэ һургаал заабаринууд, арадай аман зохёол бидэ дамжуулжа, мүнөөдэртөө бэе бэетэеэ хубаалдан хэлсэбэбди. Һонин байгаа гү? Һонин. Һонин. Үшөө олон юумэнүүдые хэлэхээр лэ даа, тиимэ гү даа? Тиимэ. Зэ, энэл үгэнүүдые мүнөөдэртөө иигээд лэ миин хэлсээд лэ, бэе бэеэ, бэедээ баһа хадуужа, ойлгожо, сээжээр баһа мэдэн дамжуулъябди, зэ гү? За. Зэ, энэ иигээд лэ зургаадахи шатамнай мүнөө дүүрэбэ гээшэ. Аха, за, долоодохи шатадаа оронобди, энэ һүүлшын шата. Сагаалхын үеэр уулзажа байхадаа, бэе бэентэеэ танилсажа байхадаа, шэнэ нүхэдтэй боложо байхадаа, би мүнөө иигэжэ харабаб, Валерий Андреевич энэ мэргэжэлээрээ, тиимэ юм гү, блокнодоо эндэ шэрээгээрээ дүүрэн ябуулгаад лэ, хуу манай телефонымнай бэшүүлжэ абтаба. Ну, полковник хадаа ондоо байгаа шэнги байгаа даа. Нүгөө второгодник хүншни ухаан мэдэдэг. Ябаһан хүн яһа зүүдэг. Тээ, зүб, зүб, зүб. Нүхэдөө мүнөөнэй сагаар лэ утасын абаагүй болобол, хэзээ хүлдэнь һанажа яажа абаха юмши, тиихэдэ абаха юмши. Зүб мэтэр байсаар таал. Аха, энэ андалдажа байнат утасаараа. Тиигээд Сагаалхын үедэ уулзажа байхадаа, бэе бэедээ баһа һайхан үреэлнүүдээ хэлэжэ, шог зугаа гаргажа, али бэлэг болгон дуу, шүлэг мүнөө хэлэхэ, уншаха, дуулаха аргатайт. За. За, залуушуул захала. Аха, Эрхүү. Зэ, һайхан үгэнүүдээ хэлэебди, баяр эхилээ даа. Дуугаа дуулахадаа дуугаа дуулагты, хатархадаа хатарагты. Бидэ хуу YouTube соо хуу харахабди. Манай Түнхэн бүлгэмдөө эгээл түрүүшын Сагаан һарын мэндэ хүргэжэ, Сагаан һараар амаршалнан, гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Ялай. Болтогой. Дуугаа дуулая? Дуугаа дуулая. Александр бэлдэжэ байна. Сагаан дали болохо. Тиигээд танда нэгэ дуу зорюулхамнай гү? А? Микрофон. Дуулаха юм гү? Хүхэ тэнгэриин хүндэртэ хун шубууд зэлээ татаа, Харьдаг уулын үндэртэ сагаан дали бадараа. Сагаан дали, сагаан дали, Сарьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, хун сагаан шубууд мэтэ. шэрүүн үбэл байлай хүйтэнэй. Шуурга һалхин дабаан гараа, хара хүйтэн шулуун нээрээ хагар эрхые угтаа. Сагаан дали, Сагаан дали, сарьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, хун сагаан шубууд мэтэ. Хун шубуун сагаан мэтэ. О, бэрхэнүүд. Одоошье эблэржэл байнабди даа. Эбтэй нэгэн боложол байнабди, шангажа байнабди. Домботоймнай хооһорхо боложо байна. Үшөө хүндэлнэ. Один зондоо бидэ. Аха, зэ. Валерий Андреевич. Ой, юун гэжэ. Энэ дуумнай 80-дахи Ахын зондо түрөө. Сагаан далимнай ВТН-ээр хэлэхэдэ, юун бэлэй? Рододендрон. Рододендрон Адамса. Энэмнай манай нютагта олдоһон байна. Ахада. Ахыемнай маленький Тибет в миниатюре гэдэг. Тиигээд Ахада ябахада, Ахамнай Сагаан Эрхүүмнай Илчир нуурһаа гарадаг. Сагаан Эрхүүгэй наана ерэхэдэ, Хара Эрхүү байдаг. Тэндээ захалаад, тэрэ Сагаан Эрхүү Буга мүрэнэй эрьеһээ һарьдагта гарадаг. Туристнууднай, горные альпинисты, хадада ябадаг зон. Тиихэдээ энэ Сагаан дали гээшэмнай нээрээшье манай эрдэни. Саяан уулын эрдэни. Ехэ гоёор дуугараа. Би магтанаб танаа, баринитнай. Баяр түүхыень ойлгожо бэшэ, тиимэ гү? Энэ Александр, аха. Ахатан хүгшэмнай ехэл зүб хөөрөөбэ, саашань үшөө нэмэхэеэ һананаб. Энэ Сагаан дали гээшэмнай эгээл үндэр хадануудта дэлхэй дээрэ манай Ахада, Түнхэндэ, Закаменда ургадаг юм. Үшөө тиижэ саашань хэлэбэл, энэмнай хадаа мүнөө ехэл шанга эм болоод байна гээшэ. Тиигээд энэ Москва юумэ руу хуу Сагаан дали, вот, рододендрон гэнэд, урид тиижэ байгаа. Мүнөөгөөр бүри Сагаан дайлаа гээд гарадаг боложо байна. Тиигээд манай энэ айлшад бүлгэм ехэ гоёор дуулажа үгэбэ даа, мандаа бэлэг зангаар болоно. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, өөһэдынгөө талаһаа бидэ баһа, би нэгэ минии зээхэн ябахада, минии, манай саар хэлэхэдэ, мамамнай, ибиимни дуулажа байһан дуу бариха һананаб танда. Барбагын айлшанай ябахадамни, баярлажа зугаалжа ябахым эргэхэ гү. Эрхын айлшанай ябахадамни, иби баабаймнай эргэхэ гү. Эгэшэ юумэнэй һанахадамни, иигэжэ зугаалжа, танилдажа, нүхэрөө ябахым эргэхэ гү. Зэ, һайн даа. Аха, Андрей Батаевич, мүнөө танда үгэ. Минии өөрөө зохёоһон шүлэг бии гээшэ. Энэмнай 20 ондо Санкт-Петербургда байхадаа һанаандам ороод, һайн сэдьхэл гэжэ гараад, нютагаа һанахадаа иигээд бэшэһэн байнаб. Тиигээд танда уншажа үгэхэмни. Түрэл орон Түнхэмни. Үүрэй толыш толтон харахые хүлеэн баярлаһан, үглөөнэй бултайһан наранһааш харабшалан хараһан, үдэртөө хүхюутэй жарган бодоһон түрэл нютагни. Үхибүүн бага наһанһаа улам гоёор дурлаһан газарни. Харгама сэбэр гоё хангай байгаалитай тоонтомни, һарьдаг уула, үй тайга Хамар Дабаантай, һүрэ дарама Саяанай мундарга хада хабсагайтай, һогтожо унама хангалһан хоншуу сэбэр агаартай, һайхан, улам үлүү һайхан Түнхэн аймагнай. Тэнгэриин дээдэхи олон мянган бурхадни тала дайдаяа орон нютагаа харамнан эрьедэг. Түнхэнэйм табан хүсэтэн хадууд бурхадни, тайгын ан гүрөөһэ жэмэс шубуугаар элбэг баян, түрэһэн эжы баабайн бурхатай буянтай һуудални. Булжамар шубуунай хонгёо уянгата дуушадтай, баян хурса үгын ирагуу гуран шүлэгэй бэшээшэдтэй, байгаалиин гоёлыгые бэшэһэн зураашадтай, баатаршалһан дайнай ба ажалай хүндэтэ зонуудтай, буряад-монгол арадай үнжэгэн сайгаар сэржэмдэһэн буянтай. Холоһоо ябаһан хүниие угтан абаха хуушан заншалтай, ходо хэзээш халуун сайгаар хото халааха аргатай, холошье бэшэ Байгал далайһаа хүршэ Монголһоо холбоотой, хэзээш үндэһэн хэлэн зугаа мартаагүй гарбалтай, хадын буряад-монгол зоной эб найрамдал таһалаагүй, хушуута адуу малаа олон болгон хүгжэһэн тоонтомни, холо ябахада ходол һануулһан холо сэдьхэлэй нюусал. Зэ, баярлаа. Иимэ һайхан шүлэгүүдтэй мүрнүүд. Аха. Үшөө шүлэгүүдые хурсаар бэшэжэ байгаарайгты, зэ гү? Зэ, зэ. Зэ. Үшөө хэмнай хэлэнэ, Александр? Би баһа үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Тиигээд Эрхүү буряадай хуушан дуу барихамни. Энэ, хэлэхэдэ, «Түтэрэ хүримэй» дуун. Но тэрэнэй ондоо олон удхатай. Мүнөөшье дуулахада буруу бэшэ байха. Мүнөө туудха. Зулаяашье утыень носое бодил даа, зугаада танилсаа даа, зугаалъе бодил даа гээшэ. Үбэнэшье утыень сабшае бодил даа, уютноор, весёлоор зугаалъе бодил даа гээшэ. Архияшье хатуень уугае бодил даа гээшэ. Айгалаад весёлоор зугаалъе бодил даа гээшэ. О, баярлаа. Хушаяал хэлсэжэ ууе бодил даа гээд. Үбгэдүүл нэрлэжэ ууха манил даа. Баабайнгаа буянгаа шэгнэжэл ябаял даа гээшэ. Үнинэйл танаараа зугаалашууб. Радио Буряадта ерэжэ, зугаалан золгожо ууһамнай буян болог лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Там 17 куплетов, что ли? Импровизация. Зэ, залуушуул. Түнхэнэй залуушуул. За, би шог зугаа зугаалхаяа һананаб. За. Нэгэндэ туранда тээбидэм миисгэй, ну, кошка байһан юм. Тиигээд нэгэ үбэлдэ олон хулганайгууд гэрээр дүүрэн ябажа захалаа. Юунһээш айхаяа болёод, остол дээрэмнай хамаагүй ябажа байгаа бшуу. Тиигээд тээбиимнай ехэ уурлаад лэ, кошкаяа үхэсэрээ харааб. Юундэ ажалаа хэнэ гээшэ, ухаан бог. Яахаяа би шамайе эдеэлүүлнэб. унтаад лэ хэбтэхэ юм гээшэб даа», — гээд, ехэ хараахадань кошкамнай шагнажа хуусараа. Нүгөөдэрни тээбиин урда нэгэн хулганай асараад табитёо. Мол, харыш, би юунгээ шангимб. Тээбиимни ухаалдаад хэлээ: «Юунгээ бэрхэмши даа, молодец». Тиижэ гэхэдэнь, хулганайш мэдээ ороод лэ, түргэхэнөөр гүйжэ ябашоо бшуу. Кошкамнай барижа шадаагүй. Бурхан баабай хэжэн гэжэ тээбиидээ сохюулаа. Харааг даа. Би үшөө ханхым бэ. Хэжэн гэжэ амиды үлэшэм кошкамнай тэрэ случайын хүлеэр. Юун тухай зугаалааб гэхэдэ, ехэ жаргалзангаар ажалаа һайнаар хэгты. А, бурхан. Юун бэлэй? Сахилзама ногоогоороо саг сагаараа гэжэ ябаха тээшээ боложо байна бшуу даа. Тиимэ гү? Кэскэн Ирхан түрүүн. Зэ, зэ, Зориг, ехэ Зоригтомнай. Би дуу юумэ бэлдээгээб, юм шог зугаа бэлдээгээб. Тээ, вообще мүнөөдэр түрөөхэ юм ши юу тэндэ юу? Энэ агашуулаа шагнажа байхада ехэ баяртай байнаб. Тэрэ гансал буряадаараа хөөрэлдэхэдэ, зугаалдахада һайн байна нэгэ шэнхэндэ. Тиигээд би иигээд саашадаа хэлэхэ һанааб, буряад хэлээ мартангүй, дээшэнь, наоборот, хүгжөөжэ ябажал байхада хэрэгтэй манай залуушуулда. Тиигээд үшөө юун гэжэ хэлэхэ һанааб, минии бүлгэм бии, «Гэжэгүү» гэжэ, Инстаграм соо, Контакт соо бии. Олон хүнүүд хараа бэзэ, буряад юундэ. Юун болоно, буряад гүрэн болоно. Буряад уласта 10 мянга хүрэжэ байна шинии подписчигнууд. 10 мянга олоһон, но нэгэ 50 хүнүүд оложо орыт даа минии бүлгэмдэ. Мүнөөдэртөө Зоригой «Гэжэгүү» гэжэ Инстаграм соо һууһан залуушуул, али тиибэ таабайнар манай шагнажа байһан залуушуулдаа хэлэгтэл даа. Энэ Зоригтодо бэлэг болгон мүнөөдэр түрэһэн үдэрынь болоно юм даа, 50 хүн. Номер карты бии гү тэндэ? Ой, мүнөө бэшэхэб тэндэ. Хараһан хүн хараха. Зэ. Зэ, тиигээд ехэ баяртай байнаб. Зэ, Сагаан һараар, Сагаалганаар. Аха, һайн даа. Тиигээд лэ хадаа баһа эблэржэ нэгэ зугаагаа дэлгэхэ байгаа бшуу даа. Валерий Андреевичнай нэгэ ёохорой зугаа дуулаха байгаа бшуу даа. Остоолоо баярлуулха. Зоригоймнай түрэһэн үдэртэ иимэ хуушан шог зугаа. Бидэ тэндэ нютагтаа һуухадаа, хамнаганшье, ородшье, хитадшье, буряадшье шуһан танигдахабди. Би өөрөө һурахадаа на севере Балаганского района һураһан хүн би, Удмуртия ерэһэн зоноор. Эжымнай багша байгаа, эжымнай, бидэ хэлэһээ 10. Арбанайнь би нэхэм, долоон хүбүүд, гурбан басаган. Долоомнай багшанууд. Минии һүүлээр ябаашад, барилдаашад, бүхэ барилдаашад, чемпионы России, чемпионы Союза байдаг Андриан Анганов, Павел Анганов гэжэ бүхэ барилдаанай сумо би өөрөө барилдажа ябаһан би даа. Тиигээд танайх бүхы таниха. Тиигээд эжымнай манай 40 гаран һургуулида хүдэлһэн, дайнай сагта ябаһан, үншэн басаган Антонида Баторовна Богодаева, наймагууд айлай, бэлшэр, вот, тэрэ бэлшэрэй. Эсэгэмни хара гүрөөһэ бариһан, 45 хара гүрөөһэ бариһан. Суута ангууша хүн ба, Ангаасай гэжэ нэрэтэй. Би Ангаасай ехэ хүбүүн би. Андрианай, Игнаев Андрианай хүбүүн, Анганов Андрей Андриановичай хүбүүн болоноб. Тиигээд минии һүүлээр эшэрэ басагамни майор, мүнөөшье 35-тай һургуулида багшалдаг. Тиигээд хоёр эшэрэ басагамни 58-дахи Шагай Мандуурай хоёрнай, нэгэниинь Тель-Авивта байдаг, нэгэниинь Питер байжа байдаг. Тиигээд хүбүүд, ну, мүнөө аша гушадаа дахаад ябадаг юм даа. Тиигээд байхада, хуушан зугаа зугаалха гэхэдэ, би үбгэдөөрөө ябаһан хүн, статья танай газетэдэ бэшэгдэһэн, юрэ хүрэхэдэм танай хүбүүд мэндэшэлээд, статья гаргаһан. Тэрээн соо иигээд зугааб. Энэ Анганов гээшэ гурбан хэлээр зугаалдаг гээд. Зүб зугаална, мэдэнэгүйб гэжэ. Тэрэ зугааень та мэдэхэт. Сейчас би дуугаржа үгэхэ һанаатай. Барни хэлээд, дүүнэдээ хэлээд, тээ олон, долоон хүбүүд, гурбан басаган, хоёрнай эшэрэ юм, 58-дахи хэлээ. Тиигээд би хэлэдэг ба, радио багадаа саашань болгогты, нервно эхэнэрнүүдые ещё саашань болгогты гээд. Юундэб гэхэдэ, тэрэ баабгай тухай бартайгаа зугаалхам би. Тиигээд би өөрөө айдагби тэрэ зугааһаа. Хабхарта дуулдаггүйб. Тэрэ голтой дуу. За. Баабгайнь ярин, ярин, олон хонин ярин, балайдань ярин бараар гээд. Шубуудань ярин, шугыдань ярин, олон хонин ярин бараар гээд. Босогодонь ярин, олон хонин ярин, наадандань ярин бараар гээд. Тохомой хабад торгон дээрэ хатаржа хабад, хатарааб, барилуулхы, хатарһаниинь бүргэдэхэм. Тиижэ байгаад саашань 18-дахи купледээ зүүлхэдэм, осторожно байгаарайгты. Баабгайнь ярин, хабардуулан баярин ярин, ябахатаа даа. Һамгандаа шэмхүүлэн бай, ябахатаа залуушуул, залуушуул. Үрөөрөө хэлсэжэ, зоригоо магтажа, энэ үдэр специально родился. Үрөөрөө тэшхиин. Баабайе лэ бартайгаа, эбеэд лэ эбэртэйгээ. Жэл бүри ерэхэдээ, ой нэмэжэ, хаба нэмэжэ, үрөөр нэмэжэ, буян нэмэжэ ябахатнай болтогой гэжэ хэлэхэ һанаатайб. Болтогой. Болтогой. Ямар хэлэн дээрэ дуулаа гээшэб, ойлгоо гүт? Тиигээд зоригтой энэ аша зээ хүбүүнэй Байгал далайн лэ һайхан зантай, үргэн хүсэтэй, омлёоршье баян, ухаагааршье баян, нүхэдөөршье баян, үхи хүбүүдээрээ баян, нютагаа суурхуулжа, үреэр һайхан гэжэ буряад зоноо, Росси гүрэнөө бодхоожо, энэ хүндэ хүшэр сагта таниие маниие суутан дүүрэнтнай дайгаа даража, номгон далайда хүрэтэр, манда хэндэшье хүлүүлэн бай, амида жаргахаар, гэртээ бусахаар гэжэ юрөөлэебди. Тэрэниие үгэебди. Үүлээрнь гараа табихаб. Зэ, баярлаа. Ехэ баярлаа. Тиигээд байхада Түнхэнөө айлай бүгэндэ энэ автопортретынь рисовать, шар. Мүнөө һуужа байтараа зуража байна. Подпишите, что это было на вашем радио. Кто не поверит. Зэ, гар табихабди, тамга табихабди. Тиигээд энэ мартын 8 иижэ болосо байһан. Тиихэдэ энэ нэрэтнай шайн танинагүйб, эхэнэрэй энэ печать ебалантууш иигээд гараа табяаб. Энээнээ иигээд барандаа бэшээд үгэхэт, мүнөө һүүлээрнь бат. Энээнээ танаа рисовалаабди. Рисовалаабди, зураабди. Зүйтэй гү? Баригты. Адли байна. Тиигээд, чтобы Лариса Андреевна, да, баһа хоор һууха байна лэ. Шада яда хаанаб тэрэмнай. Харайжа ябашаба байха. Хаанаб. Үгы болоо. Үгы болоо. Ну, Байгалай басаган ехэ бэ, онгосооршье ябашаха байха. А, энэ байна. Зүйтэй гү гээд. Онгосоор ябашаб би. Омолёо амандаа зуугаад. Репортаж, потому что за экраном не видно, поэтому потом. Ну, иигээд һайн һайхан саашань үргэлжэлүүлыт даа. Баярлаа. Аха, за, хүндэтэ манай радио соносогшод, мүнөөдэрэй наадамнай иигээд дүүрэбэ гээшэ. Мүнөөдэр нааданда «Түнхэн Эрхүү» гээд наадаба. Андрей Батаевич Боржонов, Жаргал Жамсаевич Хальбаев, Зоригто Сымбылов, Баатар Хармагшанов, Валерий Андреевич Анганов, Александр Викторович Андреев, Баир Максимович Балдоев гээд бэрхэ, сэсэн, шадалтайхан, бүри аманһаань гал гаража байха бэрхэ хүбүүд мүнөөдэр манай радио ехэ дамжуулгымнай гоёшообо гэе даа. Танда ехэ баяртай байнабди. За, танай гэр бүлэдэ һайн һайханиие хүсэнэбди. Һайн даа, наадандамнай оролсобот. Зай, энэ нээрээ «Дүрбэн бэрхэ» наадандаа энэ жэлэймнай наадан гээшэмнай эрэшүүлэй дунда эмхидхэгдэжэ байна ха юм даа, тиимэ гү? Эрэ хүнэй хүлдэ тэмдэгые дээшэнь үргэжэ, хии моринтнай дүрбэн тэгшэ намилзажа байг лэ даа, үри хүүгэдтнай, аша зээнэртнай хододоо танаа баярлуулжа байг лэ даа. Буряад һайхан сэдьхэлтэй, буряад һайхан хэлэтэй, буряад һайхан ёһо заншалтай, үнэржэжэ, баяжажа, зоригтой мэргэн ябыт даа. Тиигээд лэ хадаа энэ «Дүрбэн бэрхэдэ» иигээд лэ хэлэхэдэ, мамни, Эрхүү буряадуудни ерээд лэ байгыт даа. Оһын голой горхон тииргэнэй Валерий Андреевич Анганов, нээрээ би хэлэдэг би, амитын минии энциклопеди гэжэ, ямаршье сэдэбтэ уряахадашни мэдээгүй хүниинь үгы, хараагүй хүниинь үгы. Тиигээд лэ дуудахадашни ерэжэ, үглөөгүүр хэлэнэб би, һүни ерэнэб би, ерэжэл байдаг. Зай, тиигээд хадаа энэ хэмнай Баяр гэжэ хүбүүмнай, ехэ бэрхэ хүбүүн, энэмнай хадаа Хударин, минии нютагай, минии ученица басагамни, һамга абаад лэ, тиигээд мүнөө Корсаковай хүрьгэн болоод лэ хүүрээрэмнай ябана гээшэл даа. Тиигээд лэ хадаа энэ Александр Андреев гэжэ хүбүүнтнай ехэ бэрхэ, энэ географиин, энэ топонимикын талаар Эрхүү можынгоо уһа мүрэнүүдэй нэрэ дүрыень хуу буряадаар, ородоор ном юумэ хэблэдэг. Ехэ бэрхэ иимэ, мүнөө хадаа энэ мэргэжэлтэн ажалтай болоод байна. Иимэ урагшатай, сэдьхэл дүүрэн хүнүүдтэй хүдэлжэ байхадашни ажалнайшни урагшатай байдаг. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Зай, иигээд лэ хододоо энэ манай нааданда ерэжэ, үшөө саашань энэ уулзалгаяа иигээд лэ орхингүйгөөр үшөө саашаа уулзан байхабди, зай гү? Зай. Лариса Андреевна, би заахан һанаа, танай хүрьгэн Баяр, танай намайгаа магтахадам, нюргамни эрьеэд далюургана гэжэ һанажа байнаб. Зай, һайн даа, «Дүрбэн бэрхэ» нааданда уулзагшад, баяртай. Баяртай. Манай шагнаһан зон, баяртай. Дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр саашаа, Эрхүү үдэр саашаа ябана. Шагнагты Буряад ФМ. «Дүрбэн бэрхэ». Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн.